Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa nih damnak kan pek lo ahcun kan rak kho lai lo. Pathian bia zong kan ngai kho lai lo caah khan Bawipa nih a kan dawt tuk caah hin Bawipa hi kan dawt ve awk si ti zong kha atu van chim ka duh le voi tampi ka ti tawn bantukin mi tampi zong nih an ka ti bantukin nang na cawnpiaknak hi hawi cawnpiaknak hai lo lo ka ti lengmang i kei nih ka ti ve mi cu aw si Bawipa nih a kan phurhtermi laksawng gift a kan pekmi ai lo cio lo caah si le kei hi Jesuh nih ai thihpimi Matthai, Mark, Luke, Johan chungah Pathian pennak, vancung pennak a ti peng. Khrihfa nun a ti lo. Pianthar nu nun ti zong a ti lo. Vancung pennak, Pathian pennak tiah a kan cawnpiak. Cucu biatak tein a aupitu ka si. Voi tampi ka chim bantukin mipiangthar hi kan zia a ṭha lo. Kan i uah, kan lung a lian. Thluachuah ham kan thiam lo taktak si. Hneksaknak, tukforhnak, teitu nun zumtu a nei mi nih hin hneksaknak le tukforhnak nih tei pengmi thluachuah timi hi teitu nun thluachuah hi a sung pengmi nih hmuh rai si lo. Ngaihthiam nun a neimi nih kan co dingmi thluachuah hi a piangthar ko nain ngaihthiam nun a nei lomi nih co phung si lo. Toidor nun a neimi thluachuah hi a piangthar mi ṭhalo ngai le lunglianpi pawl nih hmuh phung si lo. A cawnnak a sang ko nain ai toidor tukmi Bawipa ṭih tukmi hna co dingmi thluachuah hi keimah ai timi nih co phung si lo. Cucaah Bawipa nih zeiti vancung ah na duhnak an tuah bantuk vawlei na duhnak tuah si ko seh ti. Kannih cu Pathian duhnak tuah hi kan thluak le kan thinlung nih theih kan tuah kho lo. Cu tuah khawhnak ding cu kan kawl lai. Ahohmanh a thiam cian kan chuak lo. Ahohmanh toidor nun nei cian kan chuak lo. Thlarau lei thil hmuh khawh nun nei cian kan chuak lo. Nupi dawt thiam cia va dawt thiam cia piangthar cia va zei kan ti lai. Mi sualnak ngaihthiam nun nei cian kan chuak lo. Cucaah Pathian duhnak le Pathian pennak hi tangka nan kawl bantuk nan kawl lai ee tiah ka ti lengmang. Atu i kan i cawnpiak dingmi le kan i cawnpiak cuahmahmi hi na pemh na co ahcun Bawipa thluachuah rak kan pe ti hal hau lo. CI tampi din a hau lo. Atu kan cawn lai tein mi piangthar pawl kan i ralrin lo tuk caah eidin zong kan thiam lo, tidin zong kan thiam lo, kan zaw dih ko cu. Thlacamnak lawng in dam kan duh. Ahodah zua vawlei cung ahodah zaw cian chuakmi um? Um hlah, um hlah. Tithiang ei, eh, tithiang din rawl ṭha ei, kan pum Pathian biakinn simi kha chunglei thiannak, lenglei thiannak ṭha te zohkhenh ṭhikiar ding kan thiam lo caah kan hmur nih ti a herh, kan nakhaw nih ti a herh, kan mit nih ti a herh. Ṭha tein kan pe lo, a cheu le bang cu kuak kan toih, zu kan toih, rawl ṭhalo kan toih tikah cun mi piangthar mi ngor tutan ah ṭha tein rak kai ve si ko sehlaw chun he zan he ṭha tein kai le a dongh tiang ahcun thluachuah na kawl lengmang mi hi dollar ah um lo, inn ah um lo. Kanmah chung i Pathian nawl a ngaimi chung lawng ah pei um ko cu. Sushi dawr ṭha ṭha um lo. Kanmah le kan level cio si lai cucaah ka ti tawnmi cu rawl ul thlacam kan i cawnpiak tawn i hmur ul kan cawn tawn hi hmur ul. A cheu cu rawl hi kan ul ngai nain kan hmur a zam in kan zam. Mi kong cei kan duh tuk ka hin zeilo kan hmawm chih kan din chih kan zuk chih hallelujah tuan kan man chih hi minung thluak zong tuak pa ding si cu a nga lo ka takhan. Na cawnpiaknak har tuk nan ti lai. Keimah cawnpiaknak si lo. Bawipa Jesuh cawnpiaknak hi a hnu ah keimah nih ka van follow mi si ko cu. Cu ko dah kan cawn ṭhan. Nun sersiam, nun ulh. Khamnak kan van co hin ṭhut sawh nga lo, American kan phak ṭhut sawh nga lo tiah zara kan chim cang. Nu le va i dawt kha kawl ve hau, toidor nun kawl hau, upa i chawnhbiak zong cawn a hau, pulpit pulpit cung caan hman zong cawn a hau, Bible carel zong i hnek hau ve, Pathian pennak kawl a hau ve, ṭhut bu na ngah lo. Thin tawi tukmi te hna, thin sau na nei hlei lai lo na pianthar le cangka in zu tama simi kuak tama simi te hna kha zeitilai na pianthar zong ah zu duhnak a tlau hlei lo, kuak duhnak tlau hlei lo, keimah zu tama ka si. Kan ral kha kan doh a hau. Cucaah Tuchun ah tuzan ah kan i ruahṭi dingmi cu nun sersiam, nun remh, nun cawn. Zeitindah kan cawn lai? Bible carelnak in, thlacamnak in, ruah pengnak in, tuaktannak in, rian ka ṭuan ah Bawipa lung ka tling maw? Ka lungput Bawipa a lungtling maw? Ka biachim Bawipa lungtling maw? Ka ṭhut ka dirnak ah hin ka lungput hi Bawipa nih ka hmuh peng si kaw. Rian ka ṭuannak Bawipa nih ka hmuh peng si kaw. Bawipa duhning ka nung maw nung lo tuaktan ve ha. Khrih cu kan fimnak ca dingah Pathian nih pek kan si cang i cu Khrih Khrih thlarau cu kan co cang caah cu Khrih thlarau a comi hna molh ngai, hrut ngai, lunglen ngai, phorhlawt ngai, keimah tinak ngai tlon ding a si lo. Bawipa nih minung kan fimnak ca dingah, kan thluachuah hmuhnak ca dingah Bible a kan pek. Bible cu Pathian nih minung a kan kawlnak si, zul dingah, tuah dingah. Jesuh nih, sorry, atu chan Laimi mi piangthar vialte nih hin thluachuah co kan duh. Bawipa nawl kan ngai lo ti ni zan ah kan cawn cang. Ahohmanh nih thluachuah co kan asala. Ahohmanh nih thingkung theitlai a tlaimi khi mu a par lei khin tikhin va kai va lawh colh si lo. A hram lei kai si. Cucaah thingkung kai tikah a par lei kai si lo, a hram lei kai si. A hram te nih thok tang cheu tang khat tang hnih tang kua tang hra khi tikhin kai ai thok. Theipar ṭha ṭha kan co khawhnak dingah. Atu cu a theipar lawng kan duh i a hram lei kanmah nih tuah ṭuan haumi vialte kai haumi kan tuah huam lo. Mah nih Bible carel ve, thlacam ve, ngaihthiam nun kawl ve, toidor nun kawl ve, Bawipa duhnak kawl ve, Pathian pennak nih zan ah kan cawn cang, kawl ve kan duh lo. Ṭhut buin thluachuah co kan duh. No! Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu zeiti? Mathai ngan 11 a me 28 nan rel lengmang kan rel lengmang mi kha zeitin nang na fian ning si? Kei le Bawipa kan i chawnhbiak ning ka lung a fian ning ahcun Mathai ngan 11 a me 28 ah rethei le thilrit mi hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai a ti. Hi pakhat te lawng hi i lak awk a ṭha lo. Ngaihchiami le thilrit hna va kal u law an pe hna lai lo. Cutimi na pek khawh si lo. Ka seihnawm kha i bei u. Jesuh Khrih seihnawm zeidah a si? Kei cu nunnem le mi toidor ka si zohhmanh. Ai toidor tukmi a nunnem tukmi a si. Ka van duh tukmi cu ka nawl hi i cawn ve u, cun dinhnak kha nan hmuh lai ee ti. Va kal i Jesuh nih thilrit vialte chawn colh a si lo. Ka seihnawm cu a bei a nuam i ka thilrit cu a zaang a ti. Bawipa Jesuh seihnawm hi vawlei cungah phurh khawh lomi a nei lomi si cu. Hika na chimmi a lak kan palh tawnmi cu zeidah si rua ka timi cu a nun a nem tukmi Jesuh Khrih a nawl a sinah nawl tampi a nun hi vai cawn ve ta hau cu. Vancung in vawlei a Bawipa nih a van thlah tikah amah duh paoh in rian a ṭuan lo. A pa lungtlinter ai zuam, a pa nih tuah timi a tuah. Ai toidor, zeitik hmanh ah vancung ralkap power langhter bal lo. Tlaih an tim, thah an tim, vel an tim zongah keimah tiin khuachi ṭhawl khawhnak power ka nei a ti bal lo. An hawbul lak an lek zongah vancung ralkap aa bal hna lo. Thah an tim zongah power langhter bal lo. A pa nawl a ngeih tuk bantukin hi ka nawl ngai ve u, Bawipa nawl ngai ve u, ka nawl ngai u, Bawipa nawl ngei zah si. Pathian duhmi tuah, a duh lomi tuah lo, i porhlawt lo, toidor, a nun i cawn. Jesuh nun hi rak cawng ve u, ngaihthiam nun nei tukmi, toidor nun nei tukmi, harsatnak tei a thiam tukmi, amah that cuahmah mi tu hmanh ka pa an tuahmi a tuahmi an sullam an hngal lo ngaithiam u timi hi ngaihthiam nun neimi ka si, ngaihthiam nun hi ka sin rak cawng ve u. Hi kan rel lengmang tikah ka siarem lo. A ka rem lo timi cu minung cu a pemmi an um lai, pem lomi an um lai. Ahohmanh a pem lomi kha sual phawt phung si lo. An pem khawhnak in i cawnpiak ding cio si. Ahohmanh a thiam cio kan chuak lo. Kei zong ka thiam ve hlei lo. Nan Bawipa nih a ka zaangfah caah ka van pem cio te khi si. Jesuh sinah nun tampi cawn tikah mi tampi nih an ti tawnmi cu sia chum nang hi na kan cawnpiak ning ai dang, nang hi Khrihfabu ah mi lungfahter na duh lo an ti. Si e, Khrihfa pa pei sau tuk ka ṭuan cu. American ka phak kan Khrihfa pa ka ṭuan peng, pastor te lam neih te meeting kan tuah peng. Pa Khrihfa pa an ṭuan hi zeidah si a har kho ning ka theih. Rawl ul a har kho ning, Bible ca rel cuahmah Khrihfa Bu hruainak ca dingah pastor rian lawng si lo, temtuar rawl ulh. Khrihfabu chungah saupi nun ka cawng. Pastor he neihniam tein kan um lengmang tikah Khrihfabu chung ai ṭem ṭawnmi ka theih taktak. Crusade ka tuah tikah pastor lungfahter ka duh lo, Khrihfa pa lungfahter ka duh lo, mipi lungfahter ka duh lo. Atu bantuk tein ṭha tein phung kan chim ko i minung rel cawk lo nih thluachuah an co bak. Co bak. Vancung pennak pemh hlan tu ahcun kan cawnpiak hna tikah mi an piangthar ko nain a piangthar lomi tam tuk an lung a fak. An sinah kal nolh ding kha an duh ti lo. Australia crusade ka tuah le an pastor pa nih siachung a tlang kawmtu na si ti zeiruangah ka ti le evangelist minthang tam tuk kan sawm cang hna, an ṭha dih an cawnpiak hna. Asinain an kal khawh ka te ah hin kan thinlung hi a nuam lo khi zei lai, kan thin a tur tuk ti. Atu nang hin hong le Pathian an phurhtermi ai dang. A piangtharmi pulpit cung a puar tukmi le caan hman thiam lomi vialte caan hman an thiam dih. An piangthar rua lo kan timi vialte an i lawm dih, piangtharmi vialte an i lawm dih, pastor te thinlung le Khrihfa pa thinlung hi ti bantuk a dai dih. Zeiruang dah si hnga? Ti, oh, ka thei ve lo ee, Bawipa dawtnak si ko ka ti. Kan chunglei ah a kan control tu dah si Bawipa. Kei zong cu tuak lo. Pastor tuan duh ahcun Bible siang kai hrimhrim hau. Zeiruangah? Bible history vialte thei dih hau, sinan evangelist, khuachia ṭhawl, Mizoram, zuding pawl thlennak ca ding ahcun Bible kan cawn ve lo zongah Bible carel kan thiam caah rawl ulh lengmang, nun cawn lengmang ahcun Bible kan cawng ve lo nain Pathian nih khuaruahhar a kan hman ve. Pastor te an rian ai dang ve, evangelist kan rian ai dang ve, kan kal ṭi hna. Cucaah hika zawn ah Jesuh nih ti bantukin ka seihnom a bei a nuammi hi a lakka in i cawn khawh si lo. Jesuh nih kan ca temtuarmi a tam tuk. A caan ah a thinlung a tuar, a thazaang na tuar. Cucaah Pathian sunparnak, Khrih sunparnak kan co khawhnak ding ah hin toidor nun cawn a hau, ngaihthiam nun cawn a hau, a caan ah sifahnak lak, a caan ah ngaihchiatnak lak ah he nun kan congrol kan ul. Cu hnu ah Jesuh nih a nun van kan hrawm tikah atu keimah an ka chim ahcun vulei hi ka ke tang ah ka chiah. Zei bantuk nan ṭih bikmi hi ka ca hin a ṭhu san lo tuk. Mirum e minthang e timi hi ka ca hin a ṭhu san lo. An ṭha dih ko e nain lungretheihnak timi vialte hna le vawlei ah ka khin an thi an lo e puicim e kan ca ṭhu san lo, ka ṭhu san ṭhu san lo. Vawleipi kan tei, depression state vialte hna le hi anxiety kan timi vawlei hnahnawhnak nifatin te a chuahpi tu hi kan ke tang ah um dih. Zeicah zumtu zumhnak a ṭhawngmi hi vawlei teitu kan si. Mi piangthar tampi cu sifah zong kan tei kho lo, lufah zong kan tei kho lo, fale chim ngei lo zong kan tei kho lo, rum zong kan tei kho lo, internet man kan phur khawh ṭung lo. Pathian thluachuah phit dih cang lai. Cucaah Jesuh sinah nun tampi cawn a hau. Jesuh cu na tawng kho lo, na muai kho lo. Zeitindah Jesuh sin na va cawn khawh lai? Na nupi sin na awn ta hau, na va sin na awn ta hau, Khrihfabu na awn ta hau, maka na awn ahcun lenglei le rianṭuannak cun chim hlah, chim hlah. Na zia va lang te lai. Na tuahsernak a lang lai, meeting a lang lai. Zum lo tu hna lakah khan na zia a lang te lai. Ngaihthiam nun na neimi ah, toidor nun na neimi ah. Atu cu kan zia ṭhat lo lawng hi a kenkip ah a lang. Kan zertial lawng a lang. Kan thin tawi, na ngam zat ka ngam, i tawng si ti si ko cu. Cucaah vawleipi a teitu le a bei khotu kan si khawhnak ca dingah ka seinom cu a bei a nuam i ka thil a zaang a ti. Vawlei hi zaang taktak in kan phurh khawhnak ca dingah nun tampi cawn a hau. Innchungkhur ka nu le pa kan cawn hau, fale nan cawn hau, pastor an cawn hau, evangelist kan cawn hau, zumtu a simi paoh kan cawn hau dih. Cawn lo ngah lo, cawn lo ngah lo. Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitikah dah Pathian pennak cu a tlun lai ti an hal. An ani nih a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo. Ka khin um ko khi, ka khin um ko, a ra cu ma khi ti awk ṭha lo. Mat Luk a ngan 17 a me 20 ah. Ahohmanh nih zohhmanh hi kan um ko hi, khi ka kan um ko khi an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu zeiti nan chungah um ee ti kha khamhnak co hnu ah ti kha. Kan Khrihfabu ah crusade zarkhat chung ka tuah, mifim lai pafim an za, an ka khin an tam tuk. Mirang pawl hmanh ca chim in si. Pamen lo lawng te ka khan an tor. Kan u le cheu nih an timi cu hasiapa an ka ti kan Khrihfabu ah. Na kan cawnpiaknak kan herh tuk ee. Aw si ee, kai lawm tuk. Midang an ra kan i lawm tuk, an ṭha dih. Kan mitthli tla, a cheu an luak luak, kan fale hna nih an i hlok, an per, an choi, a ṭha dih ko nain Thlakhat hmanh a kan khan lo. Kan zia pakhat ai thleng lo. Nu le va dawt zong kan thiam hlei lo an ka ti ko. Aw si e. Jesuh cawnpiaknak pei kan pem lo cu. A thiang thlarau cawlcanghnak tiang hallelujah tiang hrawng lang kan i za peng. Khupbil fawi tein kan i bil e. Kan kut thlir kan i foih te. Asinain kan zia ṭha lo. Cu lio ka timi cu khamhnak co hnu ah Pathian pennak chung luh ding a si timi ka chim tikah kan u pakhat nih zeiti na chimmi hi a ṭha tuk ko nain tuahsernak in vancung kai ding an rel sual lai ti ka phang e ti upa pi si cu ka holh lo nain ka timi cu ziah ka phung chimi hramthok in dongh tiang na ngai lo a dongh neinak lawng hlah na ngei. Khamhnak co hnu ah born again si hnu ah zumhnak nung vancung kai dingmi si hnu ah nun tam tuk cawn a hau ka ti cu ta ka ti. Ka theih ṭung lo ti ṭha tein na ngai lo cu te ka ti. Nang zong ṭha tein ngai ve, ṭha tein ngai ve. Pathian bia kan chim tikah hin a chimtu zong kan i biatak lai, a ngaitu zong nai biatak hau cu. Ṭawan i an ngai sawsawh hlah. Thluachuah na co lai lo. Tutan cawnpiaknak ah ka hawinu nih thluachuah a co i ka hawipa nih thluachuah a co i hawidang family nih an co i kei ka co lo ahcun tiah lungrethei tein ngai ve, Pathian sinah bawmh hal ve. Khrihfa pa le pastor nih lungrethei i khuan khanmi a lak siter zing dah si khawh lai. A chimtu zong kan i biatak lai cu, a tuahtu zong nanmah zong i biatak ve ding si. Cucaah keimah ai timi le Bawipa nawl ngai lomi le Ngaihthiam nun a nei lomi ai toidor lomi biapiang thar thinlung a thiang lo tukmi cu vulei hi nan ca hel bantuk si lai. Pathian pennak vancung na pennak hlun bantuk vulei na pennak hlung ko seh timi nan lut kho lai lo. Ka khin ngaihthiam nun toidor nun a nawl ngaimi thinlung a thiangmi umnak ding le luhnak ding ah khin mi ṭhalo tukmi pawl um khawh si lo ka khin. Tuchan mi piangthar mi bon lo kan tam tuk hi aw. Tazacuai zong zei rel lomi, inn lam fanh zong zei rel lomi, lihchim zong zei rel lomi. Ah. Cucaah vancung pennak cu kan chung ummi si caah kha vialte thluachuah an phittu, na fale thluachuah zong a phittu, na mui an chiattertu, Pathian sin rami thluachuah an phit dihtu na zia vialte kha duhsah tein siamrem dih hau. Thintawi tuk te hna kha ningzak tuk nupi le fale ca zong ningzak si caah makha na ral sin na chuahter lai, zeitin na chuahter lai. Innka na on piak lai, rawlnak in thlacamnak in ruah pengnak in tangka na kawl bantukin na kawl i na doh tikah keimah milu tam tuk a khuaimi le pa le hman ki ṭhan tenglak a tumi pa hi a tuah ṭah buin mi ka ngaihthiam khawh he. Mi ngaihthiam kai fawi taktak cu a thin i cen lawng simi si nih khan. Cucaah na chunglei Pathian nih a duh lomi na lungput na theih dih. Cucaah cun pei Philippi a ngan pali relnak pariat ah ka u le ka nau hna nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u ti. Nan thinlung Pathian nih a huatmi a fihmi lungput vialte na thluachuah an phittu vialte kha chuahter hna law ti. A ṭha le thangṭhat awk awk a tlakmi thil in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil, Pathian a lawmte a tlawmtertu thil in na chunglei khahter hna u a ti. Kan chunglei a ṭha lomi vialte kha na ral a simi vialte na thluachuahpinak kha na doh hna lai, na chuahter hna lai ti. Na mi huat nun, na mi kong ceih nun, zartian nun, keimah ai tinak nun, Pathian nih a duh lomi lungput vialte kha na fale ca thluachuahpinak lawngte na dawi dih hna lai, na ral an si ti. Efesa ngan pali le relak 22 ahcun cucaah nan rak nun tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Kan piangthar i atu chan mi piangthar i zoh law hell tla ding le vancung kai ding lawng in ai dangmi kan tam tuk. Kan zia le kan nunning ka tuak tikah hin zum lo tu he kan i dannak he a um sasai lo. Thih hnu i vancung kai ding le kai lo ding lawng khin kan i dang. Kan zia i zum lo tu he ai khat bak. Rianṭuannak ah dinfel lonak a tam tuk. An ka chimhmi tam tuk, kei cu rian ka ṭuan lo nain mu. Overtime ṭuan te hna li i na zifir te hna a tam tuk an ti ka thei ve lo. An ka chimh rianṭuanmi pawl nih. Vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinnak ti tikah hin ka chim te lai. Cucaah nan pianthar hnu nan pianthar hlan i nan nuncan nan ziaza nan lungput vialte kha hlawt i zuam u ti tikah hin hlaw nau ti. Zia sia chung hlawt cu kan theih tuk ko cu ta fawi lo nan ti lai si e. Bible carel man a huam lomi, thlacam man a huam lomi, rawl voi khat te zong ul bal lomi nih zeitin dah hlawt khawh lai? Upa cawnpiaktu nih cun ning lo le cang lo kan nung lai lo nain hiti mi sawsawh ti ko si law mu. Pastor zong si ve lomi, evangelist zong si lomi nih zeitindah mah ka kha mu na nuncan na ziaza a ṭha lomi vialte rem dih hau cu. Hruaitu pawl cu kan i ralring i mu kan tluril tuk lai lo cu. Asinain hiti mi sawsawh vialte kha nan ziaza le nan umtuning, nan mihring hlun nunning kha, nan piangthar hlan nunning kha hlawt khawh i zuam u. Khamhnak co cangmi nan si hi. Jesuh a zum cangmi vancung kai ding nan si hi. Miring mirung mihring hlun cu pumsa duhnak thlenmang nih a hrawh lengmang mi, a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah sertharmi nan si awk a si ti. Khamhnak hmaan, khamhnak dik Jesuh a zum cangmi hna cu nan lungput kha zum lo tu lungput a si awk si ti lo. Nan hmurka kha nan pianthar hlan zia si awk si ti lo. Sertharmi nan si a hau a ti. Nan si awk a si. Ṭhut bu na ngah lo te. Vawlei cungah hin thil ṭha thei lomi kan um lo. Asinain minung nih tuah khawhnak kan nei lo. Kan kawl kan tuaktan ve hnu ah co khawh hmuh khawh si. Cucaah rawl cam kong kan cawn tikah kan cawn te dingmi kha ka van lak ta duh si ahcun Matthai ngan 17 relnak 14 ah kan zoh ahcun a tanglei ah van kal lai i khuachia a chungah zawtnak a ngeimi a chungah khuachia ummi kha mei chung zongah a tlu lengmangmi a hual lomi mizaw pa kha lamkaltu sinah an ratpi tikah a dam kho bak lo. A dam kho lo. Thla an campiak a dam kho lo. Le kha pakulnak ah cun mu. Cucaah Jesuh nih annih cu nan zumhnak asala nan zumh lo ca si ti. Vancung kainak ding i Pathian Jesuh Khrih zumh khi a chimmi si lo. Cucaah biangai tein kan chimh hna, anṭam cingaw tiah zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi hika hin khika ah i ṭhial tiah nan ti lai i aa ṭhial ko lai. Cun nan ca a si kho lomi thil zeihmanh um lai lo a ti. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawlulnak lawng nih thlacamnak le rawlulnak lawng nak dah ti lo nih cun zeihmanh nih a ṭhawl kho lo ti. A chung i khuachia mi a tlu a ril mei chung zong a tlu mi kha hi bantuk cu thlacamnak le rawlulnak lawng nih a ṭhawl khawh a ti. Chim duhmi cu an ṭam citia te zumhnak neih khawhnak dingah hin rawl ulh kha ṭha tuk hringhran i hi tlangpi ka khin i ṭhial law tili chungah vai peih ti tikah khin tlangpi khi ai peih lai tinak si lo. Keimah nai tinak kha na ṭhial kho ti lo. Na mihuat na ṭhial kho lo. Na thintawi na ṭhial kho lo. Na chung i na zawtnak tampi na ṭhial kho ti lo. Kha vialte kha rawl na ul lengmang ahcun zohhmanh, keimah hi zeiruang dah Pathian rianṭuan ah kai thaw, Pathian nih ka rianṭuan law tiah ka fial lengmang, ka duh naisai lo. Zeiruang ah Bible siang ka kai lo. A donghnak le ni 20 ni khat rawl ka ul ciammam i ka chim lengmang, ka phungchim ngaimi nih nan theih ko lai cu. Phorhlawtnak ca si lo, kan Laimi nih hin hi bantuk i Pathian rian an ṭuanmi, Pathian nih thluachuah pekmi hna hi zeiruang dah si ti thei hna seh ti ka duh. Rawl ulh cam a ṭhatnak i thei hna seh ti ka duh caah zarhkhat ah ni sarih um si kaw ni thum rawl ei loin tuah hmanh, tu zarh, hmai zarh, zarh nolh, kum khat, zarhkhat ah ni thum chung rawl ei loin kum khat ka um cu keimah kha. Ni thum te hmanh nan ul kho lo, nan thi deng ma hi aw. Nan hmai i kan dir i Laimi mi tampi nun thlengtu le sersiamtu ding si khawhnak dingah fawi te le kan ngah lo. Pastor hna hi pastor fawi te le kan ṭuan lo. Khe an sifah bu le an retheih bu khoika khoika leiba cawi bu tinan pastor sau tuk siang an kai hnuai bantuk an chuak cu. Kha bantuk khan a si ve vawlei cung fimnak zongah. Ahodah siangkai huam lo mipi degree sang la bal. Thideng ma nan cawn hnu pe khi bantuk phak kho ve cu. Kha bantuk in vancung pennak, Pathian pennak kan luh khawhnak, Laimi mipi nun tampi thleng khotu kan sinak ca dingah Eh, Jesuh hmai ah pei nun sau tuk kan cawn ve cu. Sifah eh, ka chim ahcun tam tuk. Ka tuarmi tam tuk. Kha bantuk i kan si caah mi piangthar tampi nih zumh khawh, neih khawh lo bakmi zumhnak a kan neihter i ka kal lai Bawipa nih mizaw a damter lai, mi nun a thlen lai, mizaw an dam lai, nu le va remh hna lai, Khrihfabu ningcang lo tuk i an um a remh hna lai timi kha a kan neihter tikah kan kal i amah nih mizaw a damtermi hna a tam tuk te, a thlenmi hna tuk kha zumhnak dawh chimmi cu. A chung i khuachia mi ka thla ka cam lai, a dam lai timi kha an zum lo. Keimah zong khuachia ṭhawl khawhnak power Bawipa nih a ka zaangfah cu. Khuachia tampi ka dawi cang hna cu. Hetchet dawi hna lo, Jesuh min kal. Inn te hna an cawi, an inn chungah Mirang cu sekte hna saram bantuk an tuah, drug an tong tikah cun an um kha inn kha an chuah tak tikah mah khan thlarau chiam peng. Khani khan an fale ṭemṭawn hna, zawtnak ngornak a tuahmi hna tam tuk. Kan kal tikah thlarau chia rianṭuannak kha a kan hngalhter. Jesuh min nawl kan pek, kan nawl kan nawl dih hna i kan chuahpiak dih hna cu. India ram ah kum li chung thlarau chia le tlaihmi hna kha ram thumnak a phak tikah Jesuh min chuak fanu chungah umnak nawl nei ti lo. A celh lo, a celh lo, an chuak. Cucaah vawlei cung i a harmi thil vialte tei khawhnak ca dingah nan zawtnak depression, state anxiety te hna zong si ah dah thikai thitum zawtnak chia vialte kal ṭhalo thin ṭhalo vialte hi ni 15 ni 21 rawl nih a ṭhawl khawh dih, damter khawh dih. Hi kan Laimi lakah biatak tein ka aupi lai ka timi ka aupi zungzal. Na duh lo ahcun Mirang YouTube a ngai khomi na si ahcun Mirang pawl zoh ngat an zawtnak vialte dammi khi rawl lawng te basic cu kan cawn te lai. Rawl kong kha mi tampi nan um tik kan cawn te lai. Cucaah hika hin atu i tang i ka van chim dingmi vialte si khawh tlin khawhnak ding ahcun rawl ulhnak in a ṭha bik, chunglei thintawinak chuahnak ding a rawl ṭha bik, toidor nun neihnak ding a rawl ṭha bik, Pathian biathli theihnak ding ah zawtnak damnak a ṭha, tharifa damnak, gastric damnak rawl tluk i ṭha mi lo. Tlang bantuk hi ka mi vialte ṭhial khawh lomi kha ṭhial khawh dih si. Kan chim sawsawh lo, a tuah peng tu nih kan theih. Tuah lo a theih khawh si lo. Cucaah vawlei cungah teimi si loin teitu si na duh ahcun vawlei cungah tukforhnak le hneksaknak zong nih tei lomi zumtu teitu na si khawhnak ca dingah thla na cam lengmang ve a hau, rawl na ul hau, Bible ca tampi na rel hau ti kha kan i cawnpiak lengmang. Na piangthar cang, na piangthar cang, na zumhnak ṭhang lo, nizan ah kan chim cang. Na piangthar cang nain ngaihthiam nun na nei hlei lo, todo nun na nei hlei lo, a nawl na ngai lo, Bible calel man na huam lo, thlacam man na huam lo, zeitindah thluachuah na hmuh khawh lai? Ṭhutbupi cun zumtu hna kha thazaang an pek hna i nan zumhnak ah khan fek tein hmun ko u tiah an cawnpiak hna. Lamkaltu a ngan 14 relnak 22 ah zumtu a si rih lomi si lo, zumtu a si cangmi an cawnpiak hna i nan zumhnak ah fek tein hmun ko u ti. Zumhnak fek tein hmun khawhnak ding ah cun rian ṭuan hau bantukin Bible ca rel dih ka dan half hour tal Bible ca rel ve hau, thla cam a hau, Pathian ca caan pek a hau, caan lei vuang si lo, na caan sunglawi Pathian ca pek ve a hau. Cu tikah zumhnak ah a fekmi, a ṭhawngmi, nikhat ah Bible ca rel pengmi, thlacam pengmi, Pathian duhnak kawlmi na si ahcun zumhnak ṭhawng, zumhnak fek na si lai ma cu an cawnpiak hna. Pathian pennak chung i luh awkah hin harnak tampi nan ton a hau tiah an cawnpiak hna ti. Khamhnak a co ciami zumtu ṭha si cangmi hna kha Pathian pennak chung i luh awkah harnak tampi nan ton a hau ti. Keimah hi mu ka thlacamnak in Pathian nih mizaw a damter tiang ka puar tuk rih. Ngaihthiam nun ka nei lo. Pathian nih keimah hmangin thil miracle tampi a tuah tiang ah hin kai toidor lo tuk. Tuchan evangelist kan si cu, mipiang thar kan si cu. Thiang Thlarau cawlcanghnak kan theih ko nain kan zia ṭhat lo tukmi zei ruang dah si ti si ahcun Jesuh nih ai thihpimi vancung pennak kan pem lo caah si cu. Kha cucaah cun Pathian pennak chung luh awk hin cu hmanh tahchunhnak ah motor accident tong bal lomi nih cun motor accident ton hi zeidah a lo ti na thei bal lo cu aw. Ka chim tawnmi cu lai le kan nu le kan pa nih leikuang an tuah tikah khin tangka a cawmi nan si ahcun tangka fawi te le kan hmuh khawh si lo. Tangka tampi leikuang cawknak ca dingah nu le pa nih an temtuarmi a tam tuk kha cu chia ko. Leikuang a hrim bak tuahmi pawl khi lei a si cian le chuak bal lo. An zoh an zoh le a rawn maw a bo maw a si ko e. Kan cawh lai, lung kan khoih dih lai, thingkung kan ha lai, mei kan duah lai. Zei ka ti lai, leikuang kan tuah lai, ti kan luhter lai an ti. Kan pale nih an tangka an i lin lakah an thluak thaba tuk in an tuah hnu ah khin Ṭhen le ti an luhter an tuah i an tuah i facang a hong keu hnu ah nu le pa nih an ṭuan i thaba zaang al in thi dengmang in cu hnu ah inn ah an tlunpi i an fale nih kan ei. Chim duhmi cu mipiangthar thluachuah hmutu pa, ngaihthiam nun neimi, toidor nun neimi, pekchanh nun neimi vialte zumtu camin puai vialte kan timi kha ngaihthiam nun na neihnak ca dingah ngaihthiam ding pek na hau, toidor nun na neih khawhnak ca dingah toidor ding pek a hau, dawtnak nun na neih khawhnak ca dingah dawt ding pek na hau kha. Thluachuah muhnak ca dingah sifak ngakṭah bawmh ding an pek tikah pek a hau lai cu kha. Cu vialte cu kan cawn duhmi si. Cucaah American zongah inn lianpi na cawk tikah inn lianpi cawknak dingah va cawk colh nga lo. Zeitindah cawk si? Na credit score an zoh dih, bank statement an zoh, na income an zoh, na proof nu lawng na cawk. Kha bantuk khan khamnak kan co hnu ah ngaihthiam nun, toidor nun, nawlngaimi, pekchan nun neimi, nun thinlung a thiangmi luhnak dingah, umnak dingah khi hna lawng nih co khawhmi kha mi piangthar mi bon lo nih co khawh si lo ka ti kha. Cucaah nun cawn, nun cawn, nun cawn, nun rep, nun sersiam. Mi he chawnhbiak ning zong cawn a hau, pulpit cung caan hman zong cawn a hau, nu le va dawt zong cawn a hau, zeiruang dah ka nolh lengmang? Ka nolhmi hi a thong si cang lai. Zeiruang ah? Laimi kan thiam lo tuk cu ta. Kan thinlung put hi sersiam a hau, kan thlarau nun kan ka hmuh ning, kan lungput, kan nunzia, kan hmurka siamremh dih hau cu kha. Thutbul ngah lo te. Cu ruangah cun pei mithiang Paul nih ti cu Korin kuat hnihnak a ngan 13 relnak 11 ah atu cu ka u le ka nau hna dam tein rak um u, nan umtuning kha rak i rem u ti. Pathian dawtmi Khrihfabu hna, Bawipa ra riangmang nan hmai bia chim lai lo caah nan umtuning, nan nuncan, nan ziaza kha rak i rem dih u. Nanmah ning tein si hlah u. Nikum ah ngaihthiam nun na nei lomi kha tukum ah cun ngaihthiam nun na za cang lo maw? Na piantharnak kum nga si ahcun mi thin tawi ngai na si zongah kum nga cun thinsau nun neih caan a za cang. Ngaihthiam nun neih za cang ti kha mu. Hmurka hman ning thiam caan za cang, lungpat ṭhat za cang, zia ṭhat caan kan za cang. Bawipa nih a kan dawt tuk kan ti i Bawipa a daw ve mi si kan za cang. Bawipa a ṭha tuk kan cungah ti mi ṭha si ve kan za cang. Bawipa nih kan sualnak kan ngaihthiam lo, mi sual ngaihthiam caan kan za ve cang. Bawipa, Bawipa ti lawnglawng a za lo. Jeremiah ngan 18 relnak 11 zongah cuca va kal law Jerusalem mi hna le wait, Judah mi hna le Jerusalem mi hna cu mah hi Bawipa bia a si tiah va chimh hna. Keimah cu umsertu ka si. He Laimi vialte Pathian nih a kan ser dih, sertu ka si e Bawipa nih a kan ti. Keimah nan nan cung i a tlung dingmi thil ṭhalo kha ka tim lio i nanmah dantat ding lam kha ka tuak lio ti. Israel mi Pathian thimmi miphun nih Bawipa a lung an fahter tuk tikah a chimh hrin lengmang hna. Jerusalem te hna kum li nga si lo, kum 70 te hna a hrawh. He sal ah sau tuk a tuah tawn hna. Zeiruangah? Bawipa an philh lengmang, a lung an fahter sau tuk a zoh hna i Bawipa an lung fahter tikah ceilak ceilak an ṭhuat tawn hna. Saltannak hmun in an zian i ṭhit i Bawipa hmai in kawl tikah thluachuah pek ṭhan tawn hna. Caan saupi thluachuah pek hna, an thluachuah an pur kho lo, Bawipa duh lo ning um tikah fakpi in fung in i tuk tawn hna. Kha bantuk khan an sertu hna Bawipa ka si, ka lung nan ka fahter tuk caah nan cung i thil ṭhalo tlung ding ka tuak lio ti hei khat. Israel tuanbia vialte zoh dih kha si ko. Israel mi hi aw an sual ve cu. An fa, an naupa a hniang bik Joseph bantuk aw a hniang cem cham bantuk an zuar ngam cu. Cu ruangah Israel mi cu Bawipa nih huham a neihter ko hna nain Muslim nih an pawngkam in tin an hel hna i caan dongh hlan lo an lungre thei peng ko lai. Zeiruangah nawl peng ngei lo tuk cu. Mi piangthar Bawipa nawl ngai lomi cu sifahnak, lungretheihnak, ningzahnak le taksa thinlung thlarau damnak damlonak nih an den peng te hna lai. Nun chung hel, thi hnu cun vancung cun kai ko lai e. Hi kan a chimmi cu nan lam ṭhalo nan zulhmi kha nan dihlak in kirtak u ti. Bia ṭhalo chim hmangmi ngol u, lungput ṭhalo ngol u, mi kong ceih hmangmi ngol u, mi huat neimi ngol u, ṭhathnemnak nei lo thluachuah pit dihmi vialte kha, phorhlawt ruamkainak vialte, Pathian nih a duh lomi vialte ngol zokzok u. Nan ziaza le nan tuahnak kha rak i remh cio u ti. Ho nih? Bawipa nih mi te, keimah nih ka ti lo. Keimah phungchim ka thiam lo. Bible hi okhat phung ka chim ah tam tuk ka rel i a caan ahcun salai an ṭhu tawn ka khin a tlum lo. Phungchim ka thiam lo kei cu. A cheu nih cun an duh taktak ve. Hakha kan pa kan thih tak cangmi lungbiakinn ah khin Khrihfa pa sau bik a ṭuan a tar bikmi kha Abor pa kha hika hin a rak ra i an ka khin phung ka va chim. A thi lai te an ah khan an ka au i Abor nih a ka au i zan hnih ka cawnpiak hna. Ka fapa pa chum hi bantuk thawngṭha hi pei ka duh cu ti. Zeiruang dah na duh ka pa ka ti le, evangelist tampi an phungchim ṭha dih ko dakaw, asinain Bible tlang khat tlang hnih an chim i nazi pakhat le cheu pahnih an sermon tikah an palmi zazat a ṭhami zazat si tikah hin nang hi pakhat tlawmpal Bible ca na rel a pelte na sermon lengmang na rel lengmang, mah hi pei nai palh kholo a ṭhami si hi ti le Hakha ka tlung la ka ti cu, tlung ding an ka cah cu ka tlung la ti. Anih zong kha a tlun ve ni tim cu na ra bak lai i lungbiakinn ah na kan cawnpiak lai, pastor vialte kha ka chimh hna lai e an ti ko lai e ti. Kal ka duh ngai na khan vanchiat ah cancer zawtnak kha anih kha a rak ṭhawng tuk cang i a rak thi cu. Ruah lo piak an thi ta kha. Phorhlawtnak ca ka chimmi si lo, keimah phungchim ka thiam lo, sinain Bawipa nih ka umpi. Ka lu ka chuahnak Khrihfabu paoh atu tiangah thluachuah hmu lomi um theng lo. Bawipa nih thluachuah pek kha ruangah kan i dinh khawh lonak cu a cheu cu tete khan ding tam tuk ke hi zeihmanh lo te kan si ko nain kan chunglei nun hi mi tampi nih hmuh khawh lomi khi rak um cu. Khan nih khan tam tuk thil a tuah. Hi ka han Australia mizaw thla kan campiak an dam, Laitlang kan cam i an dam, an zate cu an dam lo nai Bawipa nih damter hau mi damter hna cu. An fale chim ngai lo taktak mi hi pakhat te mu kanmah Khrihfabu ah khin Laura kan ṭapa te hi um le thau an si mu. Kanmah Khrihfabu an fate hi chim a ngeih lo ning hi kum li si le a celh celh ding si lo. A nu hi a lungre thei tuk, amah vengtu pakhat um peng hau ti. A caan ah innka on sual a chuak le kan lungre thei tuk ti cu kan kawlnak kan i that deng ti cu a vik vek a ran kho ning hi. Ha siapa hi au law thla cam piak seh law timi ka thinlung ah am peng ti. A ruang cu birthday an tuah lio ah khan mi nih an tuah, mah ka khan an kau i thawngtha ka chim, inn khat te nan chuak, Laura nu cu a ṭhu ve ko. Bia ka chim cuahmah le kan au la na fa thla camter ti ka thinlung a ra peng ti. Ani khin a ka chim cu hmaizat ni zat ti dah mah ka khi a birthday si le zei kan ti hnga, nan innchung ko ka nan hong lai, nan duhmi rawl te kan chumh piak hna lai ti ka va kal cu. Ka va kal tikah Bawipa Pathian, hi ngakchia te hi zeiruang dah ti chim ngei lo, a pa a nu ruangah maw, pipu ruang maw, khoika khoika thil ṭhalo ruang zong si ko lai, ṭemṭawnnak vialte, chim ngei lonak vialte hi Jesuh na thisen ka chah piak dih, chim ngai ding in nawl kan pek, chim ngai cang Jesuh min in tiah ka ti cu tuak man. Hi keimah sawsawh simi nih hin a pa nih tette khanmi cu ka uha siapa nih kan fapa hi Jesuh min thluachuah pek i chim ngai ding in nawl a pek i atu hi chim a ngeih tuknak ah ka zaang a fak ti cu tuk man. Chim a nga a nun a nem tuk le ka zaang fak tuk ti cu tuk. Cucu Pathian ṭhawnnak kan timi cu. Indiana Othniel a nau nu te kha siang a kai i ani Pathian nih cawnpiak hna duh le te si ko lai, ca a tei lo tuk. A tei lo tikah hika lei fale khor a simi cu i zuam lo khin a tha chia, kai huam ti lo. Sianginn ah le zian an fa cathiam lo an ti, nu le pa kha zian an ti hna tikah a nu a ngaihchia. Kei nih ka timi cu ṭha te ko lai ee ka ti. Siachum birthday kan tuah lai i birthday kan khuai lai i a lang in thla na van cam lai mu, na kan lawmhpi lai ti laksawng te khi a ka kuat. A hau lo ee ka ti. A min te ka philh cang. Jesuh min in thluak fimnak kan pek, cathiamnak kan pek ka fanu. Na chuah cam tuk an an phaktertu Bawipa min thiang thang si ko seh. Cathiamnak kan pek cang, Jesuh min ca rak thiam cang ka ti cu. A nu nih zeiti hmai zarah siapa aw ka khuaruahhar tuk ee ti. Zeitin ka ti. Ngakchia kan ti cu sianginn ah khan ruah lo pi ama ka va ṭhat tuk tikah a saza te an khuaruahhar tuk i zeidah cang ti si ko cu. A nu kha surprise kan tuah lai, ka nu ka hmak na zoh lai ti si. Sianginn kai a lung a thawh khawh ning hi saza te ton nomh khawh ning atu tiang hi an ka tlaihchan thai. Tlaihchan tai. Kha bantuk khan Australia siam Nancy kha COVID-19 19 si kha ai chun le a thi ding ma ka thi cang lai ti. Ka thi cang lai sia chum thla ka cam piak ka cel lo minung nih cel ding si lo ti cu na phone kha tlai ka ti. Jesuh min in damnak kan pek minute 2 man thla ka cam piak lo cu. Zeiti Pathian fapa khuaruahar si. Na thlacam a dih bak ah mit hnawmnak bak ah a ka lak piak dih zei bantuk dah si ti ku. Atu thawngṭha chim lengmang ko khi. Kha kong kha tette khan ding an ram ka kal lio mu. Kha bantuk khan Bawipa nawl na ngeih ahcun na chung i Bawipa ai lawm ahcun zuding thlennak le khuacia ṭhawlnak mizaw damnak ah thluak hmanh ngah lo na hrut tuk na thiam tuk tim lo Bawipa nawl ngaimi Thiang Thlarau nih umpi mi cu kha bantuk a si kho cu. Khuachia hi nuclear zong nih ṭih lo, nuclear zong ṭih lo, namtong zong a ṭih lo. Bawipa nawl ngaimi mi piangthar cu a kan ṭih taktak khuaruah si. Hi kong hi chim ding a tam tuk. Kan nih pawl hi zeihmanh kan si lo nain zero na mizaw an dam lengmang hnga, zero na zuding nih thlen hnga, zero na zuding mi tam tuk nih minung nu le va si dung a rem hna hnga. Biasawh te kan chim ko zirong hi vialte thil a tuah. Rawl ul ṭhawnnak lawng te si, rawl cam kan cawn lai tu zong nan Khrihfabu rawl nan ul lengmang mi thazaang pek kan duh hna cu. Hi nan tem tuar lengmang mi hi hmailei thluachuah law atu ah hin zoh colh hlah, atu colh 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 ti si lo cu. A ra lai mi kum nga kum hra thluachuah pi kan timi hi kum hra dan ah kum nga dan ah kum hlei nga dan ah a rami tam tuk cu aw. Pathian chimhhrin cawnpiak dantatnak timi zong hi mi lungfater mi nupi hna tuah sual vale tuah sual thil thalo tangka din lo fil na hi kum kua kum hra ah a ra thluahmah mi cu din vut ti ra tung lo. Thil tampi cu an hau cu kha. Kha vialte nan ton sual nak hnga lo nan um tuning hi rem dih u law ka nawl ngai u law kan ngaihthiam hna lai ti Bible ah ca tam tuk kan cawn te lai donghnak lei ah. Cucaah kan Pathian nih hin Kawlrampi damter hmasat ai tim lo, American ram damter ai tim lo, Khrihfabu damter ai tim lo, innchungkhar damter ai tim lo, nangmah pakhat bak hi dam hmasat Bawipa nih an ti cu. Nangmah na dam ahcun a dam lomi kha a cawnpiak. Tahchunhnak ah nangmah hi ngaihthiam nun nei hmasat law i ngaithiam u na ti khawh hna lai. A zawmi le zawmi thlop khawh si lo, a dammi nih a zawmi thlop khawh si. Cucaah tutan zong ah hin na nupi ca ngai hlah, na va ca ngai hlah, ho ca hmanh ngai hlah, nangmah ca bak ah hin ngai. Nangmah hi dam hmasat bak i zuam. Mi piangthar kan zia ṭha lo kan dam lo tuk hi. Kan thih tikah vancung kan kai ko lai ee. Cucaah na mit chung i ummi thingtan cu ruat ṭung loin zeicahdah an unau mit i mithnawm pelte cu zoh na duh? Na mit chung i a ummi thingtan cu hmu ṭung loin zeicahdah na unaupa cu ka nau na mithnawm in, in, in coihpiak ning na ti, na ti khawh? Midep de ti. Mah nun ah um naisai lo mipi tahchunhnak ah innchungkhar pa bik nih na fale kha nangmah Bible ca na huam lo pi na huam na lo pi khin na fale Bible ca rel peng na ti kho hna lai maw? No. Na ningzak lo maw? Nangmah thlacam na huam na lo pi khin ka fale thlacam nun ning na si ti na duh maw? Chim dum cu innchungkhar kar ah pa bik he dam law Thiang Thlarau nih an umpi lai. Cucun na fale na cawnpiakmi kha Bawipa nih thluachuah pek lai. Nangmah kha piangthar mi ṭhalo na si ahcun voi zahra na chim lai an in nunpi lo rengreng lai. A ngah lo. Kha bantuk kha mi depde ti hna Bawipa nih. Keimah nih ka ti hna lo. Jesuh nih cawnpiaknak si, keimah cawnpiaknak si lo. Luke a ngan 6 41 ah. Bawipa zaangfahnak thawng kei hi cawnpiak ka thiam lo nain keimah nun ah um bakmi chimmi si cu. Kan family kong zong vawleipi ah ka thanh dih ko. Ka pa kong zong ka thanh dih, ka nu kong zong ka thanh dih. Zeicah? Kanmah chung bantukin mi an rawk ve sual lai caah i ralring hna seh ti ka duh. Ka hruh ca si lo, kan innchung ko ka mual ka pho si lo. Laimi mi piangthar pawl ning lo le cang lo i a nungmi kan tam tuk caah thluachuah an sung dih sual lai ka ti i mi kong chimnak in mah kong chim a ṭha deuh ka ti. Mi tam tuk nih thluachuah an co ve cu. Nikhat cu Jesuh nih a cawnpiak hna lio ah khan Farasi tlawmpal le phungbia cawnpiaktu za Galilee ram le Judea ram khuazaram kip in le Jerusalem khua in a rami hna kha a pawngah cun an ṭhu. Mizaw mi damternak ding caah khan Bawipa ṭhawnnak cu Jesuh sinah khan a um a ti. Luke a ngan panga relnak 17 ah. Kan Bawipa Jesuh cu mithi zong tho a tho. Tile ṭhawng ṭhawng dai ti an dai. A power a lian ngan tuk. Mizaw damter khawh ṭhawnnak kha a chung a um i mizaw mizeng a chungah khuachia mi kha Damter duh ah an van ratpi tikah Jesuh cu a min a than tuk tikah inn chungah a ṭhu i a sinah mizaw pa an chuahpi kho ti lo. Zeiruangah inn chungah minung an tam tuk, inn leng minung an tam tuk. Cucaah zeidah an tuah? Inn cung an kai i inn cung cih kha an ṭhial hna hnuah ti inn cung lungtlap kha an ṭhial hna hnuah Jesuh a hmai zawn mi a hmai ah khan mizaw pa cu an thlak a ti. Jesuh nih a zoh i ka kawi na sualnak ngaihthiam a si ti caah a zennak vialte a dam dih a ti. Zeitindah kan sermon lai? Kan taksa, kan thinlung, kan thlarau dam sehlaw, vancung thluachuah, vawlei thluachuah hmu sih law ti kan duh ahcun ngaihthiam nun kan neih lomi hi rawl ulh thlacamnak in, Bible relnak in, ruah pengnak in, thlacamnak in ṭhial a hau. Keimah kan i tinak hi ṭhial a hau, kan zertiannak ṭhial a hau, kan Bible carel huam lo hi ṭhial i rel a hau. Kan ngaihthiam nun neih lo hi ṭhial i ngaihthiam nun a hau. Kha bantuk i na si ahcun na taksa na thinlung nih damnak a hmuh lawng si loin thluachuah a hmumi lawng si lo thluachuah phurtu fale ca Khrihfabu ah nangmah na umnak sang le zawl le Khrihfabu ah hin thluachuah a tlung lai na fale ca thluachuah phurtu pa na si lai. Na fale thluachuah mu na se ti na duh maw? Duh e. Na zia ṭha lomi vialte ṭhial dih. Ziah siapa ṭhial kan theih ko kan ṭhial kho lo. Rawl na ul ve lai. Thla na cam ve lai, na tuaktan ve lai, tangka na kawl bantukin na kawl ve lai. Ngaihthiam nun hi tangka kawl in ka kawl. Mi puar tuk ka si caah. Toidor nun hi tangka kawl in ka kawl. Cu hnu ah atu ah ka co i vawlei hi ke ka tangah ka chiah. Zeihmanh a ka tei kho lo vawlei cungah hin. Bawipa he kan si peng. Rawl ei ti din tiang kan i ralring mu kha. Cucaah vancung thluachuah vawlei thluachuah hmuhnak ca dingah thluachuah hmuhnak ding i a dawntu lungput ṭhalo vialte kha lungtlap ṭhial khan pakhat hnu pakhat duhsa na ṭhial hna lai. Hawinak in ka thiam he thiam lo e Bawipa nih duh lo. Toidor a duh. Zumtu pawl hi kan piangthar ko nain Bawipa bochan nun kan nei lo tuk. Kan zoh law khuacha ṭhawlnak hoi hna ahcun mah le mah i bochan khawh si lo. Tangka i hmang kho lo, bistol i hmang kho lo. Zuding pawl le bang zuding pawl cawnpiaktu ka si lo. Ah, chet viar beng zong an i thleng kho lo. Thongthlak zong an i thleng lo rengreng. Hrocer zong ah lo, nem te ti zong ah lo. Khana pawl thlennak ding ahcun rawl ulh a hau cang cu kha. Rawl ka ulh lengmang ruang pei zu ding tam tuk nih thlen cu Bawipa nih tam tuk thlen ah cu keimah bantuk misual pawl. A lang bak in telephone chawnhnak zong in pei zu le kuak le khai nih ai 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 phiat nin tam tuk cu. Cu bantuk si khawhnak ca ding kai chek i tangka ka nei lo, fimnak ka nei lo, rumnak ka nei lo, chim ding ka nei lo. Pathian kha zakat ah 80%, 70%, 50% i bochan nga lo. Mah fimnak, mah chimthiamnak nga lo caah Bawipa ṭhawnnak kha zakhat zat khat kai bochan khawhnak dingah rawl ka ul thla cam Bible ca ka rel lengmang caah tangka bantukin Bawipa ka kawl peng caah keimah bochannak pakhat te hmanh ka neih lo ca tuak lo inn zong a nei lo mi tangka zong a nei lo mi zeidah kai bochan khawh lai Bible degree zong la ve lo mi zeidah kai bochan khawh lai sertu Pathian kai bochan zakhat ah amah hi zakhat bak kai bochan ca amah nih a tuah dih ko cu kei cu chimtu lawng ka si ko cu kha cucaah a cheu cu zoh hmanh Nan va le santlai lo te hmanh nan kan bochan caw ṭha he ṭha ko he. Kan nupi le hna kan in bochan hna kan fale hna kan in bochan hna cu kan mirang holh kan i bochan cu a ṭha ko he vawlei si caah. Asinain Pathian tu nih cun keimah hi pakhatnak ah ka chia u law nanmah hngalhnak le fimnak le cawnnak tangka hna hi rumnak hna hi pahnih panga pahra nak nan chiah lai atu cu hleinga nak hmanh kan chia ṭung lo. Kei zong ka chim tawn cu bochan nun kong ka chim tawn tikah hin kan nu nih a timi cu na chungah hin zeihme um ka dawt ti cu zeidah na chim duhnak na pawngkom ah hin ka thinlung vialte a dai dih ti cu ka chung power cu na thei lo maw ka ti ve cang cu kha oi khat cu ka motor hi ka chim lang cang na kha atu hi ka motor pakhat hi kum 19 ka mongh cang cu mu mah cu motor cu motor thil si ve ca seh si ca ball joint timi kha motor lianpi si 2003 or 4 kai cuk cu mu a hlan tuk cang mah ball joint kha a pelh cu khi highway pin tlik lio si lo khin snow lak kan in chak te khin 25 rong rang kala khin a poi ko cu lama tla ko cu mah cu ko ka fale la holh nak i mirang holh thiam deuh mi anu le pa nak a lian deuh mi cu a paw an thu ko cu palek zong au ding a si ko chungkhat ka khan tor kan nei cu Australia thi deng crusade tuah ma tuah ma mi a vapa cu zei a tuah khawh la ti bang a van ka chon ko cu tuah hmanh kan motor lam ah ai rawk ti cu khua ka ruah mi cu eh ka nupi nih hi tluk in ma ka bochan. Zei a tuah khawh lai ti bang mu. Eh Bawipa ṭha tuk ee ka ti le zeidah Bawipa ṭha na ti ti si ko. Highway tli law ka dawt nan kuai dih lai si mi zong an rawk dih lai si. Thir si ve ca a kan dawt tuk i pei kan in chak tiah lamkam tiah doko si hoi cu a bawl cun a poih a poih cu a poih ko cu. Ka nupi nau caca kan ti le a vapa hi siang hu kan ti le pa siang bawi pa kan ti le motor tu a thiam mi si ka hin certificate la mi si le ama kan au le ama nih thaw ka lak le inn ah chiah cu ka rak tlun ko keimah nih mi mi ka au hna le ka tuah tan hna. Kei chim duhmi cu nan val santlai lo te hi kan bochan ko asinain Pathian i pei bochan ding si cu amah lo i a nung kho lomi mu Bawipa lawnglawng ai bochan mi mah fimnak mah tangka nak zong Bawipa bochan nun hi Laimi nih khitiang in Bawipa kawl selaw maw Bawipa thluachuah kan pe ti hau lo. Amah nih kan ca hrang ṭha a theih dih atu cu voi tampi ka nol ko lai. Hum le tarong saphun ka pe ka pe ti lawnglawng ren pakhat na duhnak tuah lo. I check hman check hman. Khamnak na conak cu saupi cang lai cu kha. Bawipa kha i bochan law salah salah I mean phungthluk bia ngan pathum rel panga Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak rit hlah ti. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam a tluanter lai ti. Vawlei cung khual ka tlawnnak kip ah hin ai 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 Bawipa ka lungchung dihlak ka ruahnak dihlak kai bochan bak. Vanlawng chungah lai khalpa te ka ṭhu hawi muisam zong tluk lomi hi Mirang pawl a ṭhin va ci bantuk va ṭih bantuk um bal lo. Hi hna pawl nakin ka lian ngan deuh ti kai theih tuk. Vancung Pathian Fapa Pathian nih hman rocotu scientist hmanh nih hngalh khawh lomi Pathian Fapa ka si. Mi lian ngan tuk ka si ka ti. Toidor tein ka um ko ee. Bawipa he kan si thawngṭha kan chim ti kan it ti kan ei ti kan kal ti hotel ah mah te lawng um khi a fawi ti man rel ka um peng Bawipa he kan si peng mu a nuam peng ko cu khuaruah cu kan dang zong car pet in kan holh ko nan ko a nuam in kan thei peng cu Zero dah si hnga Bawipa he kan si peng ca amah nih kan lam a thluanter motor kan mawng ti kan it ti kan chim ti kan cam ti kan tuah ti peng Bawipa he lawnglawng kan si peng. Kanmah fimnak kan i rinh ti lo, amah fim ṭhawnnak tu kha pakhatnak kan chiah i kanmah hngalhnak pahnihnak pathum kan chiah. Hi bantukin Pathian kawl hmanh hi America nih vancung bantuk si a nuam, a nuam tuk. Hi American pin ah kalnak am ti lo, hi ka a nuam tuk. A cheu cu pem ve lo kan ti cu Bible ca rel lo, thla cam lo, Pathian pennak kawl lo, tangka kawl lawng si cang ahcun thinlung a zaw, thlarau a zaw i American te an zai hnawh cang cu kha. Lai lei ah zei chiti hmanh a nei lomi kan nih thlualam hiang khan hrawng vambai hrawng le bang cu a zual taktak. Ka nu nih kan ngakchit lio me kio tawn le atu ka ruah ka nu ka zaang fak tuk. Chiti rim cu nam ko nan ti chiti ah pakam ai nalh bak lo he. Cu tluk bak cun kan sifak cu. Cu bu ah hi ka American kan phak samfang tia taktak zong khi zai ding kan si lo cu. A zai mi cu Bawipa nan cung ai lawm bak lai lo cu. Nan zai lengmang mi cu Bawipa nawl nan ngeih lo ca pei Bawipa nih an chimh hin nan nak lawng ti si kha. Bawipa nawl na ngeih cun taksa zong na dam lai, tangka thluachuah zong na hmu lai. Mu pekchanhnak kong te hna cu kan chim te ko lai hnu ah. Kha ka lam tluang seh ti na duh ahcun Bawipa kha na lungthin dihlak nai bochan lai. Sia chun Bawipa thinlung dihlak ruahnak dihlak i bochan cu ka thei ko cu ta ka tuah kho lo na ti lai. Ziah na tuah kho khe lai, thlacam zong na huam ṭung lo, Bible zong na huam ṭung lo. Kha zero na ka ti lengmang. Bible ca rak rel cang hna seh ti ka duh tuk caah si ka nolh ṭhan lai. Nikhat ah nazi a cheu te tal nan rak rel peng cang lai mu tiah zan ah ka chim i a relmi lawng nih nan co lai, a rel lomi nih thluachuah co phung si lo. Bible ca rel tukmi le a rel lomi kha phung si lo. Sa phungthluk bia ngan pathum me panga ka relmi si. Hika zawn ah chimmi cu Salm 118, Salm fung 118, relnak pariatnak ah minung i bochannak cun Bawipa i bochan a ṭha deuh. Bawi i bochannak cun Pathian i bochan ṭha deuh. Ral tampi nih an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih ko hna ti. Mah tangka, mah rumnak, mah sinak vialte hi nakin Bawipa bochan nun nei cangmi hna cu hi vawlei nih a chuahpimi kan ral vialte, sifah ral, fale chim ngei lo ral, thinlung zawtnak, vawlei nih a chuahpimi pressure kan petu vialte hi kan tei cikcek, tei lomi um bak lo. A chim sawsawh nan ti lai. Jesuh cawnpiaknak si, keimah cawnpiaknak si lo. Vawlei nih harnak an pek hna lai, ṭih hlah u. Vawlei cu ka tei cang e ti. Mi piangthar tampi nih kan tei lo. Jesuh nun a neimi, ngaihthiam nun, toidor nun neimi, thinlung a thiangmi mu nih kan tei, vawlei kan tei, tangka duhnak kan tei, ral tampi fachim ngei lo ral zong kan tei, tei lomi kan nei bak lo. Atu cu sifah zong kan ing kho lo, rum zong kan ing kho lo. Chim ding a tam tuk. Inn lian neih man kan ing kho lo, kan i phorh lo. Motor ṭhapi truck zeizah thong 70 man ai cawk men an phur kho ṭung lo, an lung a lian tuk cu ta. Kha bantuk si lo te. Bawipa nawl ngaimi hna cu inn ṭha deuhdeuh an nei, an i toidor deuhdeuh. Fimnak a sang deuhdeuh, cawnnak sang an i toidor deuhdeuh. Mi vialte nih zeitin ti ale cawnnak i san fawn, fim fawn, toidor fawn, rum fawn, toidor fawn. Hi bantuk minung pei lai pa kan hek lai nu kan hek na cu. An i dawh tuk, theipar tam tuk a tlai. Toidor nun kong kan chim te lai kha. Zeiruang ah dah zumtu pawl hi hneksaknak Pathian sin a rami le tukforhnak Satan sin rami kan ton lengmang hnga? Bawipa nih a kan zoh a kan zoh i kan zumhnak a ṭhang ti lo, ngaihthiam nun ah kan ṭhang lo, toidor nun ah kan ṭhang lo, Bible cel kan ṭhang lo. E a lam kip i ṭhan ding nu le va dawt ah kan ṭhang ti lo. A lam kip i tam tuk Khrihfa le Khrih nun ah ṭhan ding a simi kan ṭhan ti lo tikah a kan zoh kan zoh e fasual neihnak in a van kan cawnpiak. A cheu cu nan fa sual le ka fa sual nan ti cu aw. Pathian nih tinhpiakmi nei lo in a tuah bal lo. Motor accident ton zong mi piangthar kan cah hin mu vanchia si lo. Pathian nih tinhpiakmi nei in a tuah. Zawtnak fahnak kan timi vialte rong cu ahcun pei Pathian hlaphuah thiammi pawl nih zeizong vialte hmuh thiam ahcun Pathian lamkaltu an si dih ko ee hlan kan phuahpiak. Cu ruangah hneksaknak nih teimi si loin, tukforhnak nih teimi si loin, tukforhnak le hneksaknak teitu kan si khawhnak ca dingah tukforhnak le hneksaknak hi Bawipa nih a kan inter lengmang. Zumhnak ṭhawng, vulei teitu, Satan teitu kan si khawhnak ca dingah a mak taktakmi pasal ṭha kan si khawhnak dingah, nusal ṭha kan si khawhnak dingah, Bawipa bochan nun kan neih khawhnak ah dingah hin lungretheihnak a van chuahpiter tawn. Cu ruangah kan tei bochan nun neih khawhnak dingah training atu zongah tukforhnak hneksaknak cu hneksaknak le tukforhnak vawlei harnak nih teimi si lo teitu kan si tikah teitu hna co ding thluachuah mipiang thar tampi milam zong nih an co kho lomi hneksaknak le tukforhnak teitu hna nih co dingmi thluachuahpi kan co khawhnak ca dingah tukforhnak le hneksaknak a kan inter lengmang. A kan dawt lo ruangah si lo, a kan dawt tuk ruangah si. Tukforhnak le hneksaknak cu ai lo tuk caah na thleidan kho lai lo. Bible ah thleidan har ngai te. Job cungah tlungmi zong Bawipa nawlpeknak an si, kha bantuk ai cawkal dih caah ka chia ko. Cucaah cun hneksaknak le tukforhnak cu Bawipa nih i cei hna seh ti si lo. Kan zumhnak hi a har khawhnak hnga zirong dah nam te na tat lengmang. Susi tuahmi nan um maw? Susi tei seh, i dawh seh tiah nam nan tat kha bantuk khan Satan teitu hmawng ṭhiamtu si khawhnak dingah tat cikcek kan hau cu. Kannih cu tat paoh kan duh lo cu a fak tuk kan ti le. Kannih pawl hna sifahnak a dongh tiang kan in cu. America ram ah ka rum lai, hofa man ka hang ka duh homan ka hang na lo ka rak ti lio caan um cu susi dawr tampi ka nei cu mu. Ka la kha ṭha tuk cu American ka phak ka ah Laimi mi tlawmte lawng kan rak um cu. He America ah hin ka rum lai, vawlei cungah hin zeidah um ka ti bak mi si cu. Bawipa nih zeiti sifahnak dongh tiang na in lai, na tak chungah zawtnak um lai, na celh lo tiang na in lai, na pa na hlawt lai, na unau nih hlawt lai, ningzahnak fakpi na tong lai ti cu. Cucu Bawipa nih i cei seh tinak si lo. Kan tlanval lio a sual tukmi kan si, mipuar, miṭhalo tuk kan si caah atu bantuk kan si khawhnak ca dingah hin thir khi nam tong khi nam tong sian a chuak bal lo, an den mei an duah an tat cikcek bantukin har ten tu bantukin a har taktak mi pasal ṭha Laimi ca sachalem santlai sinak ca dingah a tat bak in a ka tat cu. A ka tat mi hi panga a ka chon i kum khat a di lo, kum nga a rau. Ai, ka thi lo lawng si. Ka hma te na hi ka tawcawk ah Bawipa nih umter i a lan a chung a lan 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 i ka tol len a lan lan i ka ril a lan cu. Washington DC John Hopkins nih khin kum khat an thlop a dam kho lo. Ka thi cang rua lai ka timi cu. Ka tawcawk hi nu nih thi nan neih bantuk in kaan thi um peng cu. Thi a ngah lo. Zeiruangah chunglei ma chuak mi si ca. Milung ṭhawng mi puar tuk kan si caah toidor cikcek a tak a ka tak mi cel ding si lo. Ka pa zong ka hlawt bal cuai khat. Asinain ka dawt tuk ṭhan e ka cu um ko seh. Kha ca khan kha vialte nan tonmi kha sui le ngun hmanh a tak maw tak lo ti ṭhetnak ca ṭhetnak ca ding mei an ṭhet ti suinak in a let tampi nan zumhnak cu chuak lak in vulei cung in hneksaknak ṭhawngṭhawng le tukforhnak vialte teitu sifah rum minthan zeizong vialte teitu sinak ca ding an taat cikcek nan hau e ti zei kan ti kha Pathian pennak chung lu kan harnak tampi nan ton hau ti cu. Cu ruangah tu a kan taat ning a fa tuk caah kan har taktak ve cu. Pathian lo in kan nung kho lo. Bible lo in kan nung kho lo. Ngaihthiam nun, toidor nun, a nawl ngeih thinlung thian. A kan rem lomi tiang in rem khawhnak te hna Bawipa nih a kan zaangfah. Hihi tam mi tampi nih co khawh si lo dakaw. Tuchun lawng hmanh ah ca a kuami ka let cawk lo. Sia chung kha phung na rak chimi a donghnak i thla na cam khan ka thinlung tur zawtnak ka dam dih, ka thilfah a dam dih. Zei ka ti lai? Maka hi atu siapa nih a chimmi ka sia hre te mu CCC zong kan zarkhat ka tuah cu mu. A donghnak zan i nan zawtnak rak i tawng u ti damnak ka tuah khan lamhla pi ummi pawl rak dam min tampi a chungmi tu dan ka chawn lo eh. A leng ah a dammi a rak tuah min tampi cu. Thaizing sizung ka kal lai timi kal ti lo tu tiang ka dam thai timi an tampi cu. Bawipa nih tuahmi lawng te mu. Kha i rawl kong na chimmi kha ka rak ngaih i atu rawl cam ka pem. Kan i tuah peng ca kan i kua peng kha ka ci chia ko si. Peter kuat khatnak a ngan pakhat a me pasarih ah hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak ca a si lai. Zumhnak der maw na si maw zumhnak ṭhawng? Satan nih teimi zumtu maw na si maw? Hneksaknak le tukforhnak nih teimi zumtu maw na si maw? Hneksaknak tukforhnak teitu co dingmi thluachuah a lianpi cotu ding na si. Test peng na hau ti cu. Hneksaknak le tukforhnak nih kan tei khawh lo ca pei mi tampi nih co khawh lomi thluachuah van thluachuah vawlei thluachuah kan co ve cu. Tukforhnak hneksaknak na sungh peng ahcun teitu hna co dingmi cu na ta si kho lai lo khah. Kan hawipa pakhat nih thawngṭha chimi bawmh ka duh ngaite. Nun nan cawn lio zumtu cami puai nan phit lio zeitik hmanh nan awng kho lai lo ti a nga lo. Na awn hlan lo tang riat na awn lo cun tang ko kainak nawl na nei lo. Tang hra na awn lo cun tang hleikhat na kai kho bal lo a sullam nei lo mi si ka bantuk. Kan awn a hau sung peng nga lo te. Home tang chiu kai ah tang chiu nol peng ti nga lo te. Awn pe hau cu. Khual dang ah tette ka khan tawnmi ka van in khan piak hmanh la Pathian i herh ahcun mang le khawhnak ka pek cu. Mang hi atu hin kei le bang cu ka mang cu Pathian sin rami mang cu ka theih a tling thluahmah ko. Vei ah kan hawinu pakhat nih timi cu Laitlang ka um lio ah tanghra ka awnnak hi ka khung nambat hi atu tiang hi ka theih peng ti cu. Ka mang ah camin puai ka phi ka sung zungzal ka ti siapa ka thinhang tuk hong ka leh piak ti cu an rawhrawn a kawh cu. Cu pakhat a ti ṭhanmi cu ka mang ah pa kai duh lengmang le fa pali ka nei fawn le kai ṭhang an ka thinhang tuk ti. Zeithla sullam singa siapa na ka leh piak kho hnga maw ti. A ka tlaihchan tukmi nu cu. Europe lei a si. Eh, a leh fawi tuk dakaw. Zeidah ti cu hong ka leh piak ti. Na mang i pa nai duh lengmang mi cu vailamtah cungah Jesuh nih a thisen a kan tlanh cangmi a fale hi Satan nih duh paoh in tuah ding kan ngah lo cu te. Atu ah ngaihthiam ding an pek, na ngaithiam lo, zumtu campuai na sung, campuai na sung peng ko lo maw? Ka mang ah camin puai ta hra ko ko mi ka sung peng ti cu. Ngaihthiam ding an pek na sung, dawt ding an pek na sung, si ko lo maw ka ti le, a mitthli tla thluahmah. Pa duh cu te a ti le, aw, Pathian nak in tangka na duh deuh ko lo maw ti le, a ka zoh ko ti. Pathian nak inn na duh deuh ko lo maw ti, pa nai duh cu te. A ṭap thluahmah cu. Minung tampi nih hin a ruah kan thei lo cu. Kha bantuk khan Bawipa nih a ka zaangfahmi tam tuk. Hakhan pakhat nu nih amang a ṭha lo, a ka tlaihchan tukmi ka phungchim ngai pengmi cu. Amang ah a rak thi ciami hodah an chungkhat a hmuh cu. Ka thi ve rua lai tiah a ruah cu. Amang cu ca kuat kai manh lo tik tikah cun mah hi na mang hi thinak si lo, tangka kong ah lungretheihnak na nei ka farnu ka ti cu. A lau calling a si hrimhrim. Nai hrawng na cu ka sak tin tuk tangka kong ah ka buai tuk ka lungre thei tuk. Pathian nih khan Joseph kha mang leh thiam tein a chuah chuahter lo cu. Ehera mang lehter ko cu kha. Bawipa fale hna oh biaphuan te hna Bawipa na kan zaangfah cu. Nan motor hi tu thlakhat a tlau cangmi plek rian hmuh khawh lomi kha thaizing kip tu an in a phan lai tiah vut tiah ka chim tikah a phak lo cu mihrokol pan ti la le ka bia ngei duh ṭung lai lo. A thaizing kip tu ah plek nih nan motor kan sakhan phan cang rak lau ti. A ruang cu sau tuk a tlau cang. An in hmai bak ah minak pa nih ai kalpi lio an hmuh ko nain an ti manh lo le sau tuk a tlau cu aw. An lung a fak tuk an ngaihchia tuk cu. Biaphuan timi cu vuk ti a chuak cu. Asinain belte in biaphuan kip in zum hlah u. Donald Trump a chuak lai an ti le a chuak limam lo. Kha khan a chuak lai maw si a chum an ti cu hi bantuk pawl ka buai lo a du a chuak si du a chuak lo si ka thei lo ka ti. Laimi nih le innchung van luh ahhin thla van cam ah Pathian nih zeidah a chim ti hmang cu a ka chim zong kan chim hna lo ti. A hlan ahcun hitin tikhan nan um ti ka hmang cu Bawipa nih a ka chimmi tampi ve cu aw mi nu le va i ṭi lomi an innchung lu bak ah khin Bawipa nih a ka chimmi tampi cu mu chera che ka pek a duh bak lomi an innchung lu ka theih cu aw hlan ahcun ka sawh chih hna cu atu cu ka bantuk tuah ti lo. Ka cawnpiak hna le ṭha tein ka cawnpiak rak tuah nan tuah lawng thluachuah nan hmu lak ti a tuah tu paoh thluachuah an hmuh thluahmah. Laimi nih cun kha bantuk phunphai kha an duh tuk cu a langkang thla cam zongah kan kong ah thla na cammi Bawipa nan chimmi zeitel um maw ti cu a hau lo ka bantuk hau lo hi bantuk nan uar tuk ka duh lo ka ti. A hlan ah ka rak uar ve tu ka uar ti lo hau lo. Bawipa nawl ngaih hi ṭha deuh atu vancung pennak ṭha deuh. Ka u le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha rel u. Tuak hmanh hneksaknak le tukforhnak tu dan maw ka nu te thi kan i tim hi aw. Pasal ṭha zumtu ṭha nih cun Bawipa nih thluachuah kan pek cang lai hi. Hi tukforhnak ka tei ahcun teitu hna co dingmi thluachuah ka co cang lai ti si aw. Sungah cun na co la lo cu. Na tei lawng ah daw na co la cu aw. Tanghra sungmi nih cun a sungmi bu a dawn um peng cu. Na van awn bak in dawh khawle kai nga cu aw. Khata kan daw ai kha vi cu. Van ṭha rel u, a camin puai a har deuh deuh, a catang sang deuh deuh, a training a fak deuh deuh, a thluachuah lian deuh deuh. David a training na thei bal maw? A har tuk ṭung. Goliath a thah hnu ah Saul nih thah ding in a dawi peng kum sarih chung. Prophet nih an chingchuah peng cu. Joseph kum 13 chung a unau nih an zuar i kum 13 chung thongtla bu in sal bu in Egypt ram siangpahrang ai cang. Bible chung minung min min thang deuh deuh paoh hi an zumtu ca min puai a har lomi pa lo. Kan nih Laimi nih hin zumtu ca min puai phi lo pi tang san thlum ah kan duh hoi cu. A nga lo. Van ṭha rel u ti cuca thaizing thok in hneksaknak tuhforhnak na tlun tik na ton tikah Bawipa duhnak zeidah a si na kawl peng lai. Na zia na ṭhin lai, rawl na ul lai, Pathian pennak na kawl lai. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei khawh tikah in khawhnak nan ngei ti. Teitu na si tikah in khawhnak na nei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiang ing u ti a bia ngai hmanh in a hau hi aw he. Na pianthar zongah hin tukforhnak nei ding in an chiah lo cu. A hong tlun tikah Thiang Thlarau bawmh na hal lai ka pa rak ka bawm kei cu king kho lo. Rak ka bawm Thiang Thlarau bawmh hal buin nangmah zong nih na inn ve na tuar ve lai. Zeiruangah Jesuh nih kan ca a tuarmi a fak tuk tu chun kan cawn cang kha. An den man cikcek in a lu hual lo ke hual lo an tuk an den. A nak zong an sawh chih ke zong khenh chih. Kan ca tuarmi fak tuk bantukin a sunparnak ai dawhnak a rimhmuinak kan i hrawm khawh ve nak ca dingah a caan ah thinlung i tuar a caan ah thlarau tuar nan inn lai e teitu nan sinak ca campuai si e ti si. Hnek hleihnihnak ah Jeim ngan pakhat relnak hleihnihnak ah hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm a ti. Ka relmi kha Jeim ngan pakhat relnak pahnihnak si. Hleihnihnak va phak tikah cun hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak laksawng a hmu ti. Hneksaknak le tukforhnak na tei tikah teitu hna co dingmi thluachuahpi kha chiahpiak na si ee. Mi tampi cu kan theih lo caah kan sung zungzal, kan sung zungzal. Zumtu test camipuai kan sung. Citizenship lak canak ca dingah na phit na awl lo ahcun na la kho bal lo. Ca ciah ding na ciah ve hau ṭhi bul nga lo kan hawipa cu ti. Rawl a ul tukmi si le thincar zawtnak nei le sidin tuknak a thluak hi memory hi ṭha tuk lo a sep kho ti lo a ciahmi kha. Citizen phi ding kha tlang thum a ciah le sau taktak a ciah le inn leng a chuah bak a philh colh. Ai rem ai rem le sasia pa rawl ka ul peng la le ka ong te la ti no kha bantuk zumhnak kha hmaan mi si lo. Pathian nih ning lo le cang lo rian ṭuan lo. Nangmah nih ciah haumi na ciah ve lai. Cu hnu ah thla na cam lai Bawipa nih mi ṭha zong an pek lai. Cucun thiamnak zong an pek lai. Ca pakhat hmanh ciah lo i thla lawng cam a ngah lo te. Tanghra ca min puai awn duh ngang ca ciah lo bak i thlacam peng a ngah lo takhan. Kanmah lei kam in zumtu nih kan tuah ve a haumi hrimhrim um cu. Cu ka lung maw? Tuah ding tuah lo pi hin thluachuah mu ko si lo. Cu ruangah Pathian kamhmi thluachuah kan co khawhnak dingah camin puai na awn hau. Cucaah cun pei Johan a ngan 16 hme 33 ah nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hi kan chim hna. Vulei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, Vawlei cu ka tei cang a ti. Mi piangthar tampi nih vawlei kan tei lo, tangka duhnak hmanh kan tei kho lo, lunglen phorhlawt hmanh kan tei kho lo, kan hmurka ṭhalo hmanh kan tei kho lo. Zero kan tei kho lo, kan ruat lo, kan tuaktan lo, kan kawl lo. Cucaah Johan a ngan 16 me 33 vulei teitu si kawhnak ca ding an fawi te le kan ngah lo. Zumtu ca min puai test tam tuk na on na na tei te lai. Atu ah vawlei ka tei cang ka ti kha. Vawlei ka ca vanram bantuk si ka ti kha. Ziak keimah nakin namah nakin fim lo deuh in pek cu. Vawlei nih harnak an pek hna ṭih hlah u. Keimah nun a neimi paoh nih nan tei lai ti kha si cu. Mi piangthar tampi nan tei kho nemam lo. Thawngṭha ka chim tawn an timi cu sia chum nang cu na kan cawnpiak ah hin an ti. A karlak ah hallelujah ti awk zong ṭha lo an ti. A karlak ah amen van ti awk zong ṭha lo an ti. Ka phung ka chimmi pawl hi mu. Ai ti kho lo, ai ti manh lo an ti. A ruah ka thei ve lo. Pathian fale hna theithiam lo kan zai tawn. Ngaihthiam nun neihnak ca dingah ngaihthiam ding pi a kan lek a kan pek i kan sung ti kan zai tuk. Thluachuah pek kan duh tukforhnak kan torter hneksaknak kan torter kan zai tuk. Phungchim thiammi kan pale nih kan cawnpiakmi cu Joseph kha unau nih an zuar tikah angki cu tu thi an ne i a pa an pek tikah a tai ah puan ai nger i Israel cu ṭap zungzal ko ka fapa Joseph ṭap zungzal ko. Pathian nih na fapa Joseph hi Egypt ram ah siangpahrang bawi ṭhutdan ah a ṭhu ko ti a chim bal lo. Tuchun i kan tonmi harsatnak vialte Pathian nih tinhpiakmi a nei. Hmailei kan ca thluachuah ca dingah Pathian lo i a nung kho lomi, toidor nun in a ngeimi, thlacam lo i um kho lomi, Bible rel lo um kho lomi, pekchanh nun nei lo um kho lomi, miding mifel hmailei ah thluachuah lianlian a kan kammi co khawhnak ca dingah test zumtu caan puai an rak tam tuk cu. Pathian tinhpiakmi thil ṭha kan co khawhnak dingah hin caminpuai phit lengmang a hau ti kha a si. Cu ruangah dawt hlei liang nih hla kan sak piakmi ka chim lengmang. Joseph an hlonnak horkuang chungah Egypt ram siangpahrang bawi ṭhutdan Pathian nih chiahpiak timi a kan sakpiak. Zan mui um lo cun ceu um ve lo, harsatnak tong bal lomi nih Pathian sin tette khat awk an ngei lo a ti. Cucaah Khrih nih sunparnak bawi luchin a co bantuk le minthannak vialte a co bantukin Khrih nun kan i hrawm khawhnak ca dingah a ca Khrih nih a temtuar bantuk kan nih zong temtuar ve kan hau. Ral teitu, Satan teitu, vawlei teitu kan si khawhnak ca dingah zumtu ṭhawng, Satan teitu kha a ceu cu Satan he a ṭhawng tuk ve ti nan hmang tuk le dawh nan chim ah ka siarem lo tuk. Satan a ṭhawng na ti chung cu na ca a ṭhawng zungzal ko lai. Ka kaa chung Satan a ṭhawng ti ka duh lo. Satan nih teimi ka si lai lo, ka tei bak lai ka timi si cu. Atu cu Satan nih i siu ti na ni si thluahmah ko cu. Bible cei lo telephone zoh ti le na zoh peng ko cu hi. Camping crusade ah khonnak zong a nga pa ko mi lak duh lomi pawl kha Satan dihnak thluachuah hmu duh lomi. A ngah ko cun la camping crusade na kum khat ah voi khat lawng do si hi o voi li lo nga tuah mi si lo cu. Pathian ca na caan zong na siang lo cu, na thi zong na thluak zong na siang lo cu, na tangka zong na siang lo cun kha cu van chia ko si kan cawn ṭhan te lai. Satan nih teimi si lo teitu si khawhnak ca dingah zumtu na i ralram ah kal peng ve hau. Satan cu a zer tuk caah nu le va ai dawmi zong dawtter lo, zu duh lomi zong dinter, ca Bible carel huammi zong huamter lo, kan thlarau lawmnak vialte fir dih hrawh dih a kan duh. A busy tuk. Nang na busy ve lo ahcun, Bible carel na busy ve lo, thlacam i manh lo ngai na um ve lo ahcun Satan nih teimi zumtu, Satan teitu zumtu si lo, Satan nih teimi zumtu na si ti lai kha. Cu ruangah Satan hi kan doh peng ve hau. He te doh khawh si lo, na hmu lo, na tawng lo. Ngaihthiam nun na nei ahcun Satan na tei lai. Na ngaihthiam hlan lo cu Satan nih an nawn nok peng cu. Na van ngaihthiam bak ah Satan a sung cu kan cawn la atu tang a ra lai kha. Cucaah Number 32 relnak paruk ah, sihmanhsehlaw Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna ral an do lio ah nanmah ka nan ṭhu ko lai maw ti. Hawi dang an fale ca rawn ul lio ah, Khrihfabu ca rawn ul lio ah, anmah ca rawn ul lio, Bible ca an rel lio ah, Pathian pennak an kawl, toidornak an kawl, ngaihthiam an kawl lio ah, e zum lo zum lo tu bantukin rian ṭuan i arkhuang i kal lawi kal amah ning peng muitin mun nan si ko lai. Nan Khrihfabu hawi dang vialte rawl an ul, Bible ca an rel, an fale lu cung kut chuan in thla an cam, an thinlung a puarhrangmi toidor nun neih khawhnak ca an zawtnak dam khawhnak rawl cio ah Pathian pennak an kawl lio ah nan ṭhu sawsawh ko lai maw ti. Satan nih teimi na si te lai. Satan teitu na si ti la lo kha. Cun ui tu na zi zi dah sim hi. Pasil cheu pasil cheu pasil cheu te okay. Kha David zong kha a pasal hawi vialte ralram an kal tikah a kal duh lo. Nannih zong Bible ca nan rel lo, thla nan cam lo, Pathian pennak nan kawl lo, crusade nan kai lo, Bible thla thla nan cam lo ahcun Satan nih an luhhnawh hna lai, an nonnok dih hna lai. Nan thluachuah tiang an fir piak dih te hna lai. Tangka duhnak in an lem hna lai, nan cawl kho lai lo. Vawlei nan tlaih, vawlei duhnak in an lem hna lai, nan cawl kho ti lai lo. A donghnak le fasual neihnak le thinlung bawipanak, nu le va bawipanak an ṭhuat te hna lai. Cucaah David siangpahrang zong amah nupi dawhdawh an tampi ko nain ralram a kal duh lo caah inn chungah a Jerusalem inn chungpi a ṭhu ko. Uriah nupi ai khol lio kha Satan nih a hmuhter i a lakter na ihpi cu. Ralram ah rak kal selaw kha bantuk a tong lai lo. Nang zong hi Bible ca rel lengmang law thla cam lengmang law Bawipa bochan nun nei tiangin tukforhnak nei tei tiangin nangmah nakin Bawipa bochan nun nei tiangin Bawipa a kawlmi pa nu na si ahcun vulei teitu thluachuah a hmu bak min si lai cu. David zong Satan nih a teng a teng a celh lo. A hnu kan cawn ti lai. A temtuarmi Bawipa nih a ṭhuatmi tam tuk. A fapa hmang in a ṭhuatmi a tam tuk. A celh celh lo thi ei tim. A tuahmi a ṭhat lo tuk caah. Nang zong hling na tuah cun hling a keu lai. Misur na tuah cun misur a keu lai. Misur tu ah hling keu phung a si lo. Atu ah Bible carel huam lo na tu, thlacam huam lo na tu, mi kong ceih na tu, lungput ṭhat lo na tu, biakinn kal duh lo na pu, na tu, thlacam huam lo na tu ahcun an keu dih te lai. Mi tu mi si lo, mah tu mi zun si. Ho nih me misur tu a theipi tlai bal. Misur na tu, misur keu ko lo maw? Ngaihthiam nun na tu, na zun lai. Chera chikat pek peng na tu, na zun lai. Toidor nun na tu, na zun lai. Ai. Minung nih hin aw Pathian tel lo man hi thluak man thei ding si atu cu hi. Ka chim lengmang cu zum lo tu he kan i dannak dah um lo cu. Kan biachim kan rianṭuannak le bang ah nangam zat kan i tawng si ti to si ko kha. Kan hawipa pakhat nih chimmi cu kan nih lengmang cu. Kan nih Khrihfa ah kan nih rianṭuannak ah cun Khrihfa pa ti um lo ti. Zeithla chim duh hnga ti ruah zong ka thei lo ma kha cun. Cucun pian thar le thar lo um lo ti zei ruangah ka ti le. An rianṭuannak ah khin ticket te hong chuak le zeitin ka thei lo ah Whole Food an ṭuan hna cu aw sau deuh a ṭuanmi nih khan mah kha a umtuning kan thei le kumpira kan thei le ti a olmi tete kha rian kan zuh cu aw a lut ka deuh sau deuh kum khat hrawng ṭuanmi cu an thei lo le ka hawipa hna cu a cei tuk nak ah hin khi tluk puan a zaangmi khi tuk aw zan ah kai thon la ti le ka cawi kho bak lo ti cu kan nu hong ka thon ka ti ti cu cu tluk a bami nu mah cun dawh ṭhut bu salami ṭuan mi cu cu bantuk cu khuachia zia ka ti bak cu. Cu ruangah cun pei ko ha siapa kan nih rianṭuannak ah cun pianthar timi um lo. Khrihfa pa lawng te si le upa le pa lo zong nih thei lo ti ti tuk na. Kha bantuk dinfel lo kha an zun bak lai cu a ṭha lo tuk mi si bak kha. Dawtnak nun zumtu zumtu mi piangthar pawl hi ngaihthiam nun kan neih lo caah ngaihthiam nun timi hi a chim a fawi te a ngaih fawi tuk. Practical tuah a har cemmi a si. Thazaang hman awk ṭha lo. Tuchan evangelist ngaihthiam nun kan nei maw? Pastor ngaihthiam nun kan nei maw? Mi piangthar milan vialte hi ngaihthiam nun kan nei maw? Pathian fale hna tuak. Mah nupi le hmanh mah pom ko mi rumro hmanh pai duh ti zong si lo a ngaithiam kho lomi nan tam tuk kha. Cucaah Bawipa nih le vailamtah cungah nan sualnak vialte kan ngaihthiam dih hna i nu le va nan ngaithiam lai, Khrihfabu nan ngaithiam lai, miphun nan ngaithiam lai ti kan i ngaithiam lo. Cu ruangah Khrihfabu ṭhen awk tlak lo zong kan i ṭhen, nu le va ai duh ngaimi zong kan i ṭhen dih. Zeiruangah Jesuh cawnpiaknak kan pem lo cu ta. Kannih cu ngaihthiam nun neimi kan kawl hna. Kanmah nih ngaihthiam nun neih kan i tim lo. Anih cu a zumhnak ṭhawng bak tukforhnak hneksaknak zong a tei kho lo kan ti. Kanmah nih neih ve kan duh lo, kan tuak ti lo. Fa pahnih na nei, na fanu pakhat te ngaihthiam nun na nei tuk. Hi ka fate cu ngaihthiam nun na nei tuk na ti. Nang te na nei mu ei. Pakhat kha a puar tuk, a puar khawh ning ka fapa he na ti. Nu le pa zong nih ngaihthiam nun neimi kan duh hna, kan kawl hna, kanmah nih ngaihthiam nun neih kan tim lo. Ngaihthiam nun Jesuh nih vailamtah cung kan ngaihthiam bantukin ngaihthiam nun a nei lomi cu Pathian pennak chung an lut kho lai lo timi kha nazi pakhat le cheu ka chim tawn. Atu tan ah a caan kan neih cun kan chim te lai. Ngaihthiam nun a neimi lawng te i ton ahodah ai si kho lai? Na nupi nih ngaihthiam nun nei ve, na va nih ngaihthiam nun nei ve, na nupi nih palai kon nang nang nih ngaihthiam. Nang nih palai kon na nupi nih ngaihthiam hodah ai ṭhen kho lai? Ngaihthiam nun kan nei lo ca cun Satan nih cun kan thluak vialte a kan leh dih i i siu tiah eh ti kan i si thluahmah ka tinak si cu. Tuak hmanh nan piantharnak cu sau tuk cang mi cu aw. Nun timi dawh kan thiam lo cu aw. Cucaah cun a cheu cu thla nan cam tikah kan thiam lomi cu Bawipa mi ngaihthiam nun nei ka duh ve na ti tikah Bawipa nih an theihpiak i nang na duh ding ahcun ṭhup tiah ngaihthiam nun hi ka pe nei ning ti na duh caw a si lo. Ngaihthiam ding an pek colh lai kha na theih ding si cu. Ngaihthiam nun na neih khawhnak ding ngaihthiam ding an pek lengmang hau cu. Zeiruang dah American ralkap hi ral do an ṭhawn tuk, ral an tei tuk? An training a fak tuk kha ruangah atu nai ka tawinak in ka sermon i mu ral ram ah training na kai lo cun ral teitu na si kho lai lo. David zong ral ram ah kal lo, Satan nih a tek tek. Atu a cung deuh ka chimi zong ka mu Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna zong kha nan hawi le ral an do lio cang nan ṭhut ko ti cu aw. Ral ram na kal lo cun teitu na si kho lai lo ti ka si cu aw. Cu hika zong ah hin ngaihthiam nun a neimi hna co dingmi thluachuahpi kha a piangthar na laam ngai zongah hallelujah na ti peng zongah ngaihthiam nun nei dingmi co ding cu na ta si bal la lo cu. Ngaihthiam nun nei dingmi kan thluachuah hi a ngeimi thluachuah hi a duh paoh ummi nih co phung si lo. Ngaihthiam nun ka neih khawhnak dingah training a ka pekmi cu tette khang a tam tuk. Ngaihthiam nun kong kha vancung pennak kong kan chim ahcun kan tel chih te lai. Cucaah mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun a ti. Vancung i ummi nan pa zong nih nan an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i ummi nan pa zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha an ngaithiam ve hna lai lo tiah Jesuh nih a kaa in Luke asala Matthai ngan paruk relnak 14 a kan cawnpiak. Mi nih ngaihthiam mi si na duh ahcun mi tampi ngaithiamtu na si hmasa lai. Nupi nih ngaihthiam bak mi si ti na duh ahcun nupi le a ngaithiam lengmang mi na si lai cu. Ngaihthiam nun na neimi kawl hna hlah, nangmah kha ngaihthiam nun nei hmasat. Cucu Jesuh cawnpiaknak si, keimah cawnpiaknak si lo. Kan piantharnak sau tuk cang. A zei ngaihthiam nemmam cu. Thlichia hran ah kan dornak Jesuh ti ti le thlichia huk man si lo, a cung kan zuang la kan ti cu aw. Hla kan sak a ṭha maw ṭha he? A zei thlichia nemmam cu na kong an in ceih in lam fan na ngam hi. Ka ka hel ah na tla lai tinak si lo cu. Nun tam tuk na cawn rih hau. Thlarau le na puitling lo tuk, vancung pennak na hlat tuk tinak si. Dawt ding a kan daw lomi dawt, sifak ngakṭah dawt, homeless dawt, numei ngakṭah dawt, Pathian rianṭuanmi dawt, minung hawi Pathian, Pathian mui in sermi minung vialte dawt nun na neih khawhnak ca dingah dawt ding hi Pathian nih an pek lengmang. Laitlang ka tlunnak ah Living Church ah thawngṭha ka chim lengmang i siama nu pakhat nih Kawlram chung an cawnpiaktu sazama ci ka si ee ti. Sa chum na phung chimmi zarh hnih chung siahoi cung tumbu ah zarkhat kan Khrihfabu zarkhat na kan cawnpiakmi a zaten ka ngaih dih i ti. Thawngṭha bia hi dang tampi ngaih ka huam ti lo ti. Zei ruangah ka ti le cawnpiaktu pakhat zong ka si. Cun ka lamnak caan a sau tuk cang. Hallelujah ka tuahnak caan a sau tuk cang i na chimmi hi kan herh tukmi a si caah a dang an chimmi vialte an ṭha ko nain mah hi cu ka ngaihnak a sau tuk cang le ka vui tuk cang ti. Atu na chimmi ngaihthiam nun, toidor nun, dawt nun, mah chambaunak i theih nun na timi vialte kei cu ka thei bak lo ti. Amah nih van timi cu thluachuah pek an duh hna caah dawt ding an pek hna a si hlah, ngaihthiam ding an pe hna i na ngaihthiam lo tikah thluachuah na sung. Tukforhnak neksaknak an pekmi cu thluachuah pek pe an duh cu na timi ka lau tuk ti. Atu ka van chimmi zawn te mah nih chimmi si. Sinum pakhat ka nei i sinum zoh bak in ka zoh ti. Ka hro ka cer ti cu. Sinum timi cu a ca zohchun awk tlak tin na nun piak lai. Na dawt cikcek lai i rian zong na fial ko lai, sikhet na sik ko lai. Sinum ding na tuah lai lo, na dawt cikcek lai. Na nun kha i cawn siah te na nun piak lai tiah ka cawnpiak hna tikah a ṭap. A ṭap i a sinum nu kha a va kal i a va nawl, a va kuh, a va ṭah hnawh. Angki te hna kha cawkpiak ti cu. Sapa aw, ziah me nangmah Laitlang ah tuan te na rak tlun lo ti cu. Tuan te cun rak tlung zong ning lo mu. Vancung pennak hlan cun ka rak pemh ve lo cu aw. Evangelist mi puar bak ka rak si ve cu. Khi tluk ka pastor mi nih upat mi hmanh khi kaw kan i rem lo ti si lo, ka hmurka khin a ngeih ka chiatter sual tawn. Zei ruangah thlarau le ṭhawng tuk i ka kal tikah hmuh ning ai lawh lo ruangah khan khamnak co cio cio Pathian rian ṭuanpi kha ngaihthiam nun, toidor nun atu ka aupi mi rak pem lo caah fakpi in amah ka tuah lo nain ka hmurka nih a hliam sual lengmang cu, ka thluachuah pit chin lengmang cu. Kan rak theih lo caah pulpit cung caan hmannak kan rak uar tuk cu uar phung a si ko e. Asinain pulpit ti hna a biapi lo. Nupi le hna hmai hna pulpit ah ser hmasat, fale hmai hna pulpit ah, rianṭuannak pulpit ah nuncan ziaza langhter tikah atu cu kha pulpit hmanh kan hman cawk ṭung lo. Vawlei cungah pulpit a tam tuk, a hman hrim kan hman cawk lo cu aw. Kan rak thei lo. Kan pianthar ka thlarau ṭhawnnak kan nei nain chim ding he chim lo ding he kan chim, kan cawkal dih, mi lung kan fahter, phungchim zong kan thiam fawn lo. Thlarau nih cun kan umpi ko e. Hi kong hi tette khan ding tam tuk kan ei. Ka hawile zong nih an i palhnak kong ka cawnpiak hna i khuacha ṭhawl khawhnak power neimi pawl zong an i palh dih, an pastor te lung an fahter. Ka van cawnpiak hna tikah e toidor lawng tein an pastor te lung an fahter mi an i chir khawh ding an thi ding cu khuacha ṭhawl khawhnak hman don nei cu aw. Kha kong ka hnu ah Khrihfabu ṭhanchonak timi kong ka chim tikah a caan zat ka chim ti lai. Caan um si le kan chim lai, chim lo si le um lo si le chim lo mu. Cucaah Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu thluachuah pek a kan duh tikah dawt ding a kan pek lengmang. Sinum an pek khawh, rum an pek khawh, humlet zong kha an innchung lutter khawh, zeidah zeidah a tuahmi tam tuk lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u ti. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si ee tiah Johan a ngan 13 a hme 34 a kan cawnpiak. Oi khat cu lam kamah humlet nu a dir. Fanu fapa fanu te nei. Ka kal lei ah khan hi te lei lam in ka kal le hi ka lei hin rak um le tangka. Oh, khi te lei khin um le ka lei in ka kal. Tangka ka pe kho lo. Pek tiah cun ka hnulei motor tam tuk caah ka kir lei ka pek te lai, a fa te ka zoh tikah ka zaangfak tuk. Ka pek te lai ka ti tikah ka pe manh lo. A rak um ti lo. Ka thinlung he a fak tuk. Tikah cun a thaizing ah um nolh hnga maw tiah minute hleng a mawng ka va kal ṭhan, a um ti lo. Bawipa ka ngaithiam law thluachuah ka sung e. Chim duhmi cu thluachuah kan hmuhnak ca dingah atu zong ah hin mu khual ka tlawnnak vialte thla ka cam tawnmi cu Bawipa minung ka si caah mi thinlung ka fahter sualmi le ka cungah a lung a fak sualmi vialte Bawipa ngaithiam hna law tiah thla ka campiak hna. Cun a ka dawmi vialte thla ka campiak ve hna cu Bawipa nih kan zaangfah caah a kan daw lo tu tiang dawt khawhnak Bawipa nih kan pek cang cu. Cucaah vancung thluachuah vawlei thluachuah kan co cuahmah. Kha. Cucaah Bawipa nih nawlbia thar kan pekmi cu Khrihfabu nu le va innchungkhar pa le fa keimah nih kan dawt hna bantukin nan i dawt awk a si tiah kan ti. Dawt thluachuah pek an duh tikah dawt ding an pek i na dawt lo ahcun kha phundang ka chim cun na nupi kha zeitik dah ngaihthiam hau? A palh lo ahcun ngaihthiam hau lo, a palh lawng ah pei ngaihthiam hau cu. Nupi le an ṭhat deuh i dawt, an ṭhat lo deuh i dawt lo timi hruh pei si ko cu. Na va zeitik dah ngaihthiam hau? A palh lio hme teh. Cu hmanh ahcun a palhnak a ngan deuhmi kha ngaihthiam chinchin. Thluachuah ham zia kan thiam lo ning na hmu ko lo maw? Na nupi zeitik dah dawt a hau? A thinlung a der lio bak hme teh. Nan pastor zeitik dah ngaihthiam a hau? A palh lio hme teh, a palh lo cu ngaihthiam hau ṭung lo. Minung tampi nih kan thei kho lo, thluachuah kan sung dih. Jesuh cawnpiaknak cu a bingteret in kalmi upside down timi kha a cung a tangkal tang cung kal cu minung cawnpiaknak ai lo lo. Bawipa nih a ka theihter cu. Vancung pennak ah miding kawl si lo, kanmah din hmasat si. Vancung pennak mi ṭha kawl si lo, kanmah ṭhat hmasi ka ti kha. Cun Bawipa nih a kan dawt tuk caah kan thinlung hna zaw tawn, kan thlarau hna zaw tawn, kan fale hna chimh ngai lo an um tawn. Na fimnak, na ṭhawnnak, na thiamnak kha bochan herhnak caan um lai sihmanhsehlaw lungdong lo tein Bawipa sinah khupbil i samhauhnak caan a tampi lai. Cu ruangah Matthai ngan 15 hme 22 ahcun cuka ram mi cuka ram i a ummi Kanaan minu pakhat cu a sinah a ra i David fapa ka zaangfah tuah, ka fanu cu khuavang nih a luh i awlokchong in um ko tiah fak piin a au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a let lo. A zultu hna kha an ra i hi nu hi kalter ko, a kan zulh lengmang, a kan au hnawh lengmang i hna a kan hnawh tiah an ti. Jesuh nih cun a vun leh i Israel mi hna lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu tiah a ti. Jesuh nih zeiruang dah bantukin a ti lengmang? Zeitluk in dah a fanu damnak ca ding a ka bochan tiah test. Kan zumhnak i test lengmang a si lai Pathian fale hna. Na sungah cun a ngah lo. Na fapa thlennak ca dingah, na va thlennak ca dingah, toidor nun ngaihthiam nun na neih khawhnak ca dingah caminpuai tam tuk na phit hau. Mi tampi mi piangthar hlimlam zong nih co khawh lomi thluachuah co khawhnak dingah training tam tuk kai na hau. Cu tikah minu cu a ra i a hmai ah khup ai bil i Bawipa ka bawm ko tiah no so maw so lo, a lung a dong maw a lung dong lo. A neih chinchin, a khup bil hnawh chinchin. Jesuh nih cun ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo tiah a leh. Minu a zumhnak a ṭhawn ning cu minu nih cun cucu a si taktak ko, Bawipa, sihmanhsehlaw bawi cabuai cung in a tlami rawl ṭilṭawt cu uico zong nih a ei ve tawn ko hen pei. Phundang in ka fanu damnak ding a si popo ahcun ti a khup ai bil chinchin, a lungdong maw a lungdong lo, uico dirhmun pakhat tel cun ka cohlang ve ko law. A thinlung ai dawh tuk. Jesuh nih timi cu minu zumhnak ṭhawng na si, na duhmi cu tuahpiak si ko, a si cang ti. Lamhlapi ummi kha a rak dam ko cu. Hi kan dakaw thla kan cam le Thantlang kan apa zuri pai thlen cu. Hi kan dakaw thla kan cam le Rengkun ah mizaw pa an dam cu. Kan Pathian ṭhawn khawh ning. Cucu kan nih zong kan nupi hi thincar zawtnak nei le kan thi kan pahnih kan i check veve le thincar zawtnak nei kei ka nei ti lo. A ka ṭah hnawh lengmang, ka dawt, ka thi cang lai. Kum 50 dung ding mi ka simi ka kum 30 lawng ka nung cang lai e. Naite ah pei New ka kalnak ah dula zawtnak a neimi dollar 1000 1800 di ding si le an insurance zong nih cover kho lo, tangka nei lo ca inn peng kha a lucung kut chuan in thla kan campiak i Bawipa nih damter kha na dam lai e ti. An ka hmai ka kunter nai, Jesuh min in thinthar kan pek, Jesuh min dam kan ti ka ti tikah na dam cang ka ti, a zum nai selo. Rawl ka ul tuk lio ṭhut an tar ṭhin a si cu. Na dam cang ka ti, a duh bak lo. Doctor sin kan kal i kutdong tia teten thi dur 18 an lak cu. Dalat ah thlacamnak kan dirh i kan kal tikah ka nupi damnak kong lawng te ka chim cang. CI chun zong na dam ko ṭih hlah. CCOC ah kum li na kal i na thlacamnak mi zawn dam bal lo. Kan Khrihfabu zong ah thlacamnak mi zawn dam bal lo. Atu hi a voi khatnak si lai, na hmuh lai ka ti. Ka ka nih chim thluahmah ko. Dala kan rai ka chim fawn, a dam cang tiah ka ti. A dam lo cu mi hrokhol ka ti lai cu. Kan van tlung cu kan nupa ten kan kut kan i si, motor ka mong. Doctor sin kan kal tikah na nupi zawtnak kan hmu ti lo, zeitindah si? Negative kha a ti an kan kulh piak kan piah cu. Kan nu cu zoh hi na dam cang ka ti. Ai zumh kho bak lo. Zoh mi hi an kulh cang hi ti. An kan check lio pe pahnih an si kha, pakhat a ra rih lai lo maw ti. Rat hau ti lo hi, a dam cang mi cu ka ti. A lung a mawl mok cu. Peter thong an thlak lio i thaizing cu an thah lai maw, zeitin an tuah lai ti lio ah nu hna nih thla an cam i an thlacam lio bak a hong chuah tikah innka king tikah Peter ka si, innka van ong u ti tikah mi thla an ril cu. An thlacam man dih hlan ah cu bantuk cun kan nih zong cu kan nu cu a van dam tikah ai zumh kho ti lo cu. Inn tangah kan ṭum i a kut ka a tlaih i tin ka tlaih tikah kha ka dawt Bawipa kan aupiak lai, Thiang Thlarau ka pa ka van tip tikah kan nu cu a ṭap ciammam i Bawipa, thin a carmi na damter ko mu, tu chun ni tiang dam thai cu. Kan inn chungkor khar ah Pathian sunparnak lianhngannak he langhter a duh tikah fale zawtnak maw, kanmah damlonak maw, fale chim ngeih lonak te hna tlung cu na thlua bochan len la Bawipa au na zia ṭhin. Bawipa nawl ngai, Bawipa nih tuah kho lomi nei lo. Lungretheihnak, ngaihchiatnak na timi kha hi bantuk hi rak tong hlah selaw thlarau le hi bantuk kan phan kho hnga lo timi nan phan lai cu. Zawtnak, fahnak, chim ngei lonak ne Bawipa nih a tuah sawsawh lo. Nan zachinnak dingah, Pathian hmai kun cikceknak dingah, thluachuah muhnak dingah a tuahmi si. A sunparnak langhter duh tikah Bawipa bochan nun nan neih khawhnak ca dingah a tuahmi si. Ngaihthiamnak, dawtnak a umnak hmun ahcun i sik lo, i sik a um lo le Satan a bawi kho lo. Khrihfabu zong innchungkhar zongah kha tuzan cu ka biachimmi ai laklawh caah tlawmpal ka kal lai i minute 10 cu ka noh cia kho men mu hlinga. Tuchun ah siapa he rawl kan eimi kha zeitindah ka si rua ka ti hal peng. Zanzan bantuk si deuh lo, hal tuk he. Kan nu nih ti na din tikah mi hmai na ding la lo tina khan i her lengmang, i din lengmang cu a buai tuk ka ti le ka van din ko, ngai thiam lo mu, van ka ngai thiam tak u. Tuchan ah hin hi tluk i Khrihfa kan sinak a sau cang bu hin dakaw camping crusade tuah tikah hin a cheu cu khamnak thawngṭha in kan thok peng cu aw. Khamnak a co bak rih lomi cu khamnak thawngṭha chim rai si. Hi cun le zong can pianthar a sau tuk cangmi khamnak thok pek ding si ti lo ka timi si. Kha zong ka kan kan hmumi cu Bible nih a chim duhmi cu nan fian ko lai nan keimah nih Bible ka kauter lai, hrilhfiah sermon ka tuah si ahcun. Cucaah hmailei ah fong usih law Khrihfa cawnpiaknak a hram i i domh kha hnulei kaltak usih law a tlamtlingmi cawnpiaknak, a tlamtlingmi zeidah a si? Vancung pennak a hmasa bik ah khamhnak, a pahnihnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak, vancung pennak pinah a dang um ti lo. Vancung pennak na pem ahcun kham a tlau maw tlau lo na buai lai lo, Trinity a oneness na buai lai lo, kum thong ram na buai lai lo. Hi pinah an zeihmanh lo. Nai ready lai, thi zong nai ready lai, a nuam tukmi si caah khamnak ma tla ma tla lo tina Satan dehnak one day Trinity Satan dehnak lawng te a hau lo bantuk tuah ding si lo an i si ral an tho zei a tangah ka van chim te lai. UPC zong tu zong an buai peng hi aw. UPC zong Baptist an lut hlei lo. Trinity zong UPC an lut lo ral an tho le a donghnak ah khi kan parliament thang pawl an rak i e le sung an duh lo takhan a dai. Khamnak tlau timi zong a piang tharmi tlau lo ti zong piang tharmi ral an tho ko cu kha. A hau lomi nan tuah e an ka hal lengmang cu hi tuah hlah u. Atu i thlacam na huam lo man i tuak deuh. Na nupi le na fale zohchun awk na tlak lo man i tuak deuh. Khrihfabu chung na thintawi man i tuak deuh. Na Pathian biathli theih lo man i tuak deuh. Chera si ka pek na duh lo man tuak deuh. A herh lo tukmi nai buaipi ka ti hna cu. Hika zong ah hin mu ka chim duhmi cu vailam tah hrawng tangah i hel peng ding si lo cu. Hlim le hlam lawng ah um peng rai si lo cu. Hallelujah ti te tha tuk e. Milam ka si ve hallelujah ka tu peng. Ka hrawng i chiah peng ding si lo cu. Mipui tling fim tein a tlong ding kan si cang cu. Ngaihthiam nun neih kan za cang, toidor nun neih kan za cang. Bawipa nawl ngeih kan za cang cu kha. Santlai lomi rian kaltak kha a hram in domh ṭhan lengmang ti hlah usih. Pathian zum zong kha a hram in thok ṭhan lengmang ti hlah usih. Tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna, zungzal biaceihnak kong te hna kha a hram in i hel ṭhan lengmang ti hlah ti si ti cu. Hi atu i kan chimmi zong mu hi one as a Trinity kan timi zong hi voi khat lungfiang la kan a kan bia kan ruah piak an cun ahohmanh lungfak ding in tuah ding si lo i ceina si ti phun hi va tuah zong a ṭha lo cu. Hi vancung pennak pem lo si cu dawtnak ai tel lo ral a tho ko cu. Zeiruangah an aw cawi pe theih cu kan nu nih chim le chim a si lo dek Mizoram le bang ahcun tepe in hmauh ti cu a si le si lo ka thei lo keimah ka hmu lo. Satan dehnak lawng te ral kan tho di cu vancung pennak timi hi Baptist pi ta si lo UPC ta chat ta si lo hota hman si lo Khrih a zummi vialte kan ta simi hi Baptist nih kan mah pi ti si lo Living Church nih kan mah ta ti si lo hi hi hmuh ning a bi tukmi si ka fim ti ding si lo Laitlang ka tlun ah zei ka ti Baptist nih kan mah pi nan timi hi a hmaan hnga maw Living Church nih Baptist a thimi nan timi hi zeidah nan sullam si Satan dehnak lawng te Jesuh a zummi kan si ahcun khamnak a comi kan si ahcun UPC zong vancung an kai lai Baptist zong kan kai ve lai an kai cio ko lai vancung ah khin UPC um lo Baptist um lo Khuaram lo Hakha Thantlang zidah ka khin bu um lo holh zong pakhat lawng si la Mirang holh zong um lo ka khin kan fim lo tuk caah ral kan tho ko cu vawlei cung ah hi vancung pennak na pem ahcun nangmah na ṭhat ahcun khoika poah nai phum kho lai a chukling a let ni si zong na zoh na lai nai phum kho siam la a piang tharu lo na timi zong num kho lai nangmah na ṭhat khoika poah num kho dih lai na ṭhat lo ahcun khoika zong va kal law tlawmpal ah minung zian nei cio chuak na ngai thiam na lo na bui ko la cu hi kong hi tetek khan ding tam tuk kan nei cu cu ruangah minung tam tuk hi nun kan cawn lo ca kan i palh kha a si a rannak in caan kal cang caah Korin atu nai ka relmi kha Hebrew a ngan paruk a hme pakhat si. Atu ka van relmi cu Korin kuat khatnak a ngan pa thum a hme pahnih in si ko seh tawinak in nannih cu hnuk in cawm nan herh ko rih rawl hak pek nan cu rih lo ca rawl hak cu kan pe rih hna lo atu tiang hmanh in nan cu rih lo hi vawlei cung mi bantukin pei nan um ko rih cu pakhat le pakhat nan in hah chuah ti kan piangthar hnah chuah kan nei tuk. Pakhat le pakhat nan i sik tikah hin hi vawlei cung mi nan si le hi vawlei ning i nan nun ning a si kha a lang ko lo maw ti. Ka piangthar nan ti ṭung, thlarau nan co ṭung i thiang thlarau nan co ṭung i hnahchuah nan nei tuk. Nan i si lengmang tikah hin Rawlhak ei nan za cang. Rawlhak ti dah si. Ngaihthiam nun nei nan za cang. Toidor nun nei nan za. Mi tampi nih nei khawh lomi nih nan za cang. Nan zia hi vawlei mi zia si rih ee. Tam tuk nun cawn rih nan hau. Hi lah cun nan tla lai lo. Vancung nan kai te ko lai. Vawlei cung i vancung pennak a pemmi hna, miding mifel, ngaihthiam nun a neimi, thinlung thiangmi, mi cung i dawtnak neimi, mu, hneksaknak tufornak nih tei khawh lomi co dingmi vialte nan co kho rih lai lo ti si. Pathian a um taktak, Pathian um taktak. Na duh paoh nung hlah, na duh paoh nung hlah. Pathian na biak si le bia law law law, i biatak law law law, thluachuah hmu laklak law law in bia law law. Thluachuah zong hmu zing lo. Kan um tuning zoh man hi. Hebrew a ngan panga relnak hlei nih ahcun nannih cu saza man si awk nan si cang nain Pathian bia cawnpiak hmasa bik chimtu saza kha nan herh rih. Nan piantharnak kum hra kum hlei nga si cang nain Ngaihthiam nun zong na nei lo, toidor nun zong na nei lo, Bawipa nawl zong na ngai lo, na thinlung zong a thiang lo. Na lung a lian nai phor law na fale tal nih cun Khrihfabu chung tal i hruaitu ṭha si na zat lo saza si na si khawh lo zongah na nupi le na fale ca tal ahcun nuncan ziaza bakin a langhter khotu pa si na za cang. Khrihfa upa hna lakah upa na sinak kha toidor nun na neihmi ah ngaihthiam nun na neihmi ah na zia langhter na za cang. Saza ṭha si na za cang. Mi nih cawnpiak peng na hau ti cu hi. Na piantharnak le kum 15 kum 10 sang cu. Zia kanmah tein Bible carel kan thiam lo maw, thlacam kan thiam lo maw? Cawnpiaktu um rai seh, thiam lomi thiamnak ca ding ah sinan kanmah ve zong nih hi zong le zat crusade tuah cang i mah bon si peng hi zei ruang dah si na thei maw? Cawnpiaktu nih kan chimmi vialte hi kan kal khawh in kan in chimmi hna a tuah taktak tu nih thluachuah nan co lai. Kan kal le cangka nan ṭhut zuar ko ahcun thlakhat an khan hna lai, thlahnihnak nanmah ning nan si lai. Khakha pei saza man si nan si awk nan si cang nain nan za cang nain cawnpiak hmasa tu chimtu nan herh peng rih ti cu. Cu hlan vialte nin cawnpiak mi hna kha tangka tampi din air ticket nan liam piak hna, love gift nan pek hna, kha vialte tangka din lung le thei tluk ca nan pek mi kha an kal hnu ah nanmah ning tein tuah ding nan tuah lo tikah cun zei thluachuah dah nan co kho lai? Co hlah, co hlah. Cu ruang tutan zong ah kan cawnmi hi na rak tuah taktak lawng thluachuah na co lai. Na tuah lo zei thluachuah na co lai lo. Cucaah cawhnuk in cawm nan herh ko rih. Cawhnuk ṭheo kha nan i rinh ko rih. Cawhnuk ṭheo ai rinhmi cu ngakchia pei nan si cu ti. Aman le man lo kongah hngalhnak a ngei rih lomi an si. Van lei thil, vawlei lei thil, Pathian duhmi, duh lomi a thleidang kho rih lomi ngakchia, mi piangthar. Sihmanhsehlaw rawl taktak nih cu upa lawng nih an ei khawh. Chiar thleidan khawhnak a ngei cangmi an si ti. Van lei thil, vawlei lei thil Pathian duhmi an theih. Ngaihthiam hi Bawipa nih duhmi si. Toidor hi Bawipa nih duhmi si. A nawl ngei Bawipa nih duhmi si an theih cang ee. Rawl hak mi ngaihthiam fawi lo. Fale ca rawl fawi lo. Rawl hak an ei kho cang ee. Atu cu a hakmi paoh kan duh lo, a nemmi paoh kan duh. Mi nih ngaihthiam mi si kan duh, kanmah nih mi ngaihthiam kan i tim lo. Rawl hak ei kho lomi mi piangthar nun tam tuk cawn a haumi nan si ee. Thluachuah pek ding nan tlak lo ti si. Matthai ngan 25 relnak pakhat. Vancung pennak cu bantuk a si lai ti. Ngaknu pahra an rak um i zinan an rak kian i nupi ṭhi tlangval pa an hngak ti. Mah hi khamnak kong an kan cawnpiak a si lo, pennak kong rak si. Panga hna zei ruang dah an hrut a ti? Palhnak an neih tikah Bawipa nawl ṭhan an thei lo. Thlacam an thei lo, zinan e tikah i fill up ṭhan an thei lo. Bible caan rel ti lo, sualnak chung an um peng. Pian le piangthar fawn. An ziachia, an thintawi, mi kong an ceih, an lungput ṭha lo, an ding lo, an fel lo, mi piangthar. Panga hna tu cu palnak an teih, Bawipa an nawl ṭhan. Pathian duhmi an kawl ṭhan lengmang, thlacamnak an zinan i fill up ṭhan, rawlnak ni fill up ṭhan, Bible ca an rel ṭhan. Thinlung thian an kawl, toidor an kawl, Bawipa nawl ngaih an kawl. Mi ngaihthiam an kawl ca mi piangthar chunglei thiannak, lenglei thiannak, mi huat zong an rem lo. Cucaah a thiang tukmi nupi ṭhi tlangval pa a rat tikah ngaihthiam nun, toidor nun, a nun thianghlimmi vialte kha an lut i panga hna tu kha cu a piangthar ko na mizichia pawl kha cu nannih cu ho nan si kan hngal bal hna lo, rak um ko ti. Hell an tla lo ma kha an nun chung mui lak a tlong ding. An thi tikah vancung kai te ko lai. Vawlei hi an caah tuak hmanh mi ngaihthiam nun pakhat na nei lo na zawt peng cu. Na ngeih na huatmi ni lai theih ṭung lo, nangmah vial na ngor ṭung cu cu cu. Kha bantuk si cu. Na nun chung vialte nun chung hell bantuk na si lai. Na thinlung a zaw lai, na thlarau zaw lai. Ka kha Bawipa nih kan cawnpiak mi si cu. Cucaah ka thlarau a ṭum chuk ko, ka derthawm na ti tikah zin zin na fill up lai. Thlacamnak na ṭang ṭhan lai, rawl na ul ṭhan lai. Rawl ulnak in gas na rei dawn ṭhan lai. Ngaihthiam nun na kawl ṭhan lai, Bible ca na rel ṭhan lai, pekchanh nun. Na huam zong huam lo biakinn te na riak ve cang lai. Thla na cam lai i na chung thlarau ai lawm ṭhan lai. Khata khan na thianhlim lonak vialte kha rawl camnak in na thenh hna lai ti si. Kha tikah nupi ṭhi rawl danghnak chung na lut lai i lunglawm tuk in mithiang mi hna luhnak lut te lai. Kha ngakchia tete nih hin a pa nih na ro vialte hi i lak viar ti phung si lo. Zeitikah ro pek phung a si? Mi puitling upa si tikah a pa nih ro pek phung si. Zumhnak lei bawhte na si peng ahcun Vancung rumnak kan timi Bawipa nawl ngaimi co ding, ngaihthiam nun, toidor nun, pekchanh nun nei, thinlung thiangmi, mi cung i dawtnak nei dingmi covo vialte, thinlung thiang vialte, lenglei thiannak, chunglei thiannak timi vialte hi nang cu na sung dih lai. Khi nih a phurmi cu tangka thluachuah, fale thluachuah, thinlung ramnak, motor damnak, accident ton lonak maw, fale siangkai khawng tonnak, thil me tete khawng tonnak, vancung thluachuah kha na sung dih lai. Bawipa nih an zoh an zoh lai i thluachuah ka pek ahcun ai phorhlaw lai ti an theih lai caah an pe duh lai lo. Hi pa hi cu thluachuah ka pek cang lai i ai phorhlaw ti lai lo. Keimah sunparnak ca lawng te a hman cang lai ti an theih tikah vancung rumnak, vawlei rumnak, minthannak an pek tikah nai phorhlaw ti lai lo, nai tordor chinchin lai. Thluachuah an pek deuhdeuh lai, Pathian ca na sian deuhdeuh lai, an pek deuhdeuh lai, na sian deuhdeuh lai i zeitik hmanh i a dong kho ti lomi vancung thluachuah a ṭum lai i a le a dih kho ti lai lo. Cucu vancung pennak nun kan timi si. Galati a ngan pali mi pakhat ah ngakchia cu rocotu a si zongah ngakchia a si chung cu sal bantukin a pa kut tangah um ti. Puitling a si tikah ro pek phung a si ti. Zumhnak lei ah vancung pennak chung i a lutmi na si tikah vancung rumnak vawlei rumnak na co lai. Atu cu na piangthar ko nain na zia ṭha lo, na lungput ṭha lo, Bible carel thlam na huam lo, Bible Pathian lo in na nun khawh tuk caah an zoh an zoh i vancung rumnak an pek ahcun mi a chui a lam dih lai, a phur kho lai lo, ai phorhlaw lai ti an theih, an pe lai lo. Cucaah tlang cung i tlakmi khua cu rawn zong in a lang, bo zong in a lang, kuar zong in a lang si lo maw? Na piantharnak hi ngaihthiam nun toidor nun a langmi na fa nih hmu seh, na nupi nih hmu seh, Khrihfa pa meeting ah lang seh, rianṭuannak ah lang seh. Tlang cung i tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo ee tiah Jesuh nih Matthai ngan panga relnak 14 ah kan hmuh. A cheu cu kan ziachiat lawng an hmuh, kan thintawi lawng an hmuh, kan Bible carel huam lo kan fale nih an hmuh. Tlang cungah tlakmi nemam cu Jesuh ai dawhnak i bel nang kan thuh dih. Kan i uahfeihnak nih a phenh dih. Kan thil ti khawhnak nih a phenh dih. Hi Laimi kan nunnak a si cu tu hi. Ka lung a fah, Bawipa ka zaangfah tuah. Kan Laimi vialte an i rem khawh nakhnga, mifim mi nih toidor nun neih khawh nakhnga, cawnnak sangmi nih toidor nun neih khawh nakhnga, a cawng ve lomi zong nih toidor nun kan neih khawh nakhnga mu. Ai thupmi thil hi mi tampi nih hmuh khawh si lo. Vancung pennak cu lo chungah thuhmi ro bantuk si ti. Mi piangthar mi lam zong nih an hmu kho lo. Cawnnak in hmuh khawh si lo, cawn lonak in hmuh khawh si lo. Ai thupmi thil a lang lo. Makhau nih dah hmuh? Jesuh cawnpiaknak vancung pennak atu kanmah pawl nih kan hmuh tikah Pathian ca sian lomi kan nei lo. Mi ngaihthiam zong kan i foih, toidor zong kan i foih, tangka nakin Bawipa kan duh deuh. Pathian ca temtuar kan i siang tuk zeicah? Ai thupmi thil kan hmuh cang caah hi ka han lei thluachuah van thluachuah taksa thinlung thlarau damnak fale thluachuah mi tampi nih co kho lomi vancung pennak cu rili chung i chehmi sur nga phun zakip a tlai khotu vawlei thluachuah vialte tlaih dih kan hmuh cang ca kan thlah kho ti bal lai lo cu. Ngaihthiam nun, toidor nun, Bawipa nawl ngaih, thinlung thian. Cucu kan co ahcun ka chim lengmang cu te kan Laipa fimnak cawnnak a sang tukmi pawl an i toidor, an duh an nung duh an nung tuk. Asinain mi zei rel lo bantuk keimah power neimi cu kanmah te hna man oh a cawnnak sang ko nan tam tuk nun cawn hau rih, ai phorhlaw tuk kan ti ko hna cu. Pathian mui in sermi minung pei zei kan rel lo hi. Hi bantuk cu miphun damtertu si loin a zawtter lai. Jesuh cawnpiak hna ai kalh ka timi tam tuk. Kha vancung pennak ah cun fimnak, rumnak, tangka, sifa, nupa, cawn lonak, cawnnak ti si lo. A nawl ngaimi an lut lai, ai toidormi an lut lai, thinlung thiangmi an lut lai. Vancung pennak thawngṭha hi mu kan Lai mipi nih an pem kho lo, pem kho lo. A pem min tlawm te rih lai lei zongah. Atu hi duh ram an i thok bak si le a man taktak, a man taktak, an duh taktak. Kan pian tharnak sau tuk cang cu ta. Hi hi kan Laimi vialte kan i tap dih. Kan lamlang le kan kuinak sau tuk cang cu ta. Nupi le dawt zong kan thiam lo, va le upat zong kan thiam lo, mah pastor upat zong kan thiam lo. Thlacam ṭi hmanh pe kan i sik lengmang cu ti ko cang cu kha. Cucaah nannih zong Bawipa nih kan zaangfah selaw zeidang zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian duhnak kha biapi deuh in ruat u law zeidang vialte vialte timi hi ah tangka, motor, inn le lo, fale thluachuah munak vialte, taksa thinlung thlarau damnak hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ee tiah ti caah tuzan thaizing thok cun vancung pennak zeidah si kan ti kha kan chung ummi sa kan chung Pathian duh lomi vialte chuahter i a ṭhami luhter. Ṭah bu zong mi ngaihthiam hau lai, Thiang Thlarau bawmh na hal peng lai. Nizan nawl ngeih kong kan cawn cang. A hmasa cun nawl na ngai lai lo i na kawl lai, na nupi sin nawl ngei na cawng lai, na va sinah, pastor te sinah, Khrihfa pa sinah, khoika khoika rianṭuannak na cawng lai i motor mong na cawng lai. A hnu ah cun na chung ai khum te lai. Atu kan tuahmi kan chimmi vialte zong hi minung taksa in phak khawhmi si lo. Bawmtu Thiang Thlarau ka bawmh na lai, Thiang Thlarau ka bawm na ti peng lai, an bawmh te lai i a hnu caan rauh tikah na chung an i khum te lai i na chungah Jesuh nih na thinlung, na body, na thluak vialte an control lai i na chunglei i ai dawh lomi vialte kha tahchunhnak ah mu. Hika hin ti na rawn ahcun ti kaan a tan ti a um, hnawm na rawn ahcun a chungah tla, chuah khawh a si lo. Ti na khater ahcun a liam i a tla cu. Na chungah dawtnak, ngaihthiamnak, nawlngeihnak, thinlung thiannak a khah ahcun na chungah hnawm um duh lo. Hnawm na celh lo, angki hnawm zong na celh lai lo, rawl ṭhalo zong na celh ti lai lo, mi huat na celh lai lo, nai pholo cu na ning a zak lai nangmah le nangmah. Thil ṭhalo pakhat na tuah tikah mi vialte nan ka thei rua na ti cang lai cu. Kha bantuk tiang in na si ahcun Bawipa hi na mui ah na ukhrut na kia an tlai dih ti lai cu. Khate khan Bawipa nih kan zaangfah lai. Cucaah vancung pennak cu nan chungah um e ti cu lawng si loin zumtu hna kha thazaang an pek hna ti, zum lotu si lo, zumtu a si ciami hna kha thazaang an pek hna i nan zumhnak ah fek tein hmun ko u tiah an forh hna. Pathian pennak chung luh awkah hin harnak tampi nan ton a hau e tiah lamkaltu a ngan 14 mi 22 ah an cawnpiak hna mi kan hmuh. Cucaah cun nannih zong nan piangtharnak a sau tuk cang i ngaihthiam nun nei kan za cang, toidor nun nei kan za cang, Bawipa nawl ngei kan za cang, a kan daw lomi dawt nun kan za cang, rawl hak ei kan za cang, vancung pennak pemh kan za cang timi thawngṭha hi Pathian dawtmi Khrihfabu ca le kan miphun ca Bawipa nih zungzal in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan rami vialte Bawipa Jesuh min thluachuahnak kan pek hna.